Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kuboteri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia osigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abwa strike ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row
Bona omwancha omurigereria ayabuna mututire bwe Chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera Chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inanche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gikinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mrena nabali b'Chinguru Erikwe manyabo na wataka kuruchitana nye chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana magia Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Tomo chago tengere merobere ito yosemia Mugusia Ndonsia Sole Semambia bono nago kwaniri nande ngote binga karibu sana Sumuru Bilion Soko Bwakire aiga negetaseni geito Ogien Soko TV litukoliko rukungalia Alhamis kerabodo togote banga TBT Thursday na changa tebi kuna Diana ganga kerogote ba TBT igongo inyorore ngana matukalia itirigo chimagega ugo throwback kwa inyoranga ngikilikuwa legokora kikilikia bwenerete igorende asomuro bilio yomugimali tukulia lero mwancho murigereri ni goto chikoba tokuligeri TBT chiagase chire bali asama tukamaega babwatemegana yabo bakoinyora gekora kiro muntu nabwatenchira yaye nago tebia nga ekera tugukwa na TBT gogota tebingyo koinyora bali bakoinyora ngaki sobo bachage tobogima bali bakoinyora ngaki bacheta sigete bagasoba bali bakoinyora abasani babwate chingaki chiri chiamaega igekera gokora throwback Thursday umwanchu murigereri goto tebi ingikiri okonyara kwabago koinyora asemambia bono nandana mono asenchireli yo wikira no mwanchu murigereri buna nago tebiri asemambia bono igento gokorangiringa igogo ikaransa sero yago buno na gosibege kombege chae nagatebanga nemirubili yakira lituko bangete kogenda busyo elio nyara kwabago gotoligereria kero gotoligereria igoto kunyara kwabato gokina na gotwara bunyamasi asobwa monaye no mwanchu murigereri mugusi nabo igo bali modbwate TV cyo stream asemechie yemenene Naboko nyara kwaba gokobeka asense melia YouTube ekera wikiroro Oliken Soko TV nabo igo enyole bwataga blue icon ekera kwa yebwatiro genda asense melia abantu bande bali batri komanya ese mambia bono naboko nyora ase blue icon ili sako yetete isiko neli ere mbaliri gekoro kingan live tole onyara kwaba go click yo stream wo murobeli bwe Soko bwakira senchira yo wikira nukirege ntoke gokorekana ase mambia go onye internet ya okere stable igo gwatoligereirie na ndana mono tobasa kweba kobeke gento ikoruko subscription yake ngerege gotebia kera toko genda sembeo elito nyara kwa toko genda sobwa moigo na gotebiria sensemo ya YouTube ese mambia bono nabo kunyara kwa go subscribe kera wa subscribe rio nyara kwa go toligerelia na anene mono to nyara kwa toko genda sobwa mubuna na gotebi TBT Thursday ekera toko nyara kwa toko ligerelinga ngikiligia itire kurwa samatu kamagega baroro bainyore tebi ngese mambia bono bale bako inyora chinga kibune chichi abono mambia nalio bale ko bakoboka ekera babukire batebi ungagendora bucha mache umanye ko bagoko genda ase school abuna abana bali bale ko babagosoma sama tukalige ko rakiro muntu nabwatenga kiyaye onde nale se chinga kiye abono mambye igabuna togokwana alikora eta segete oraligelie ngombo bunyangi umanya ko genda emirimo yaye akira litukorera na buratoke gwatwale machine abo ekubuturana no ene ndagira bali bale kubuka mambi bono iga chinga kikamine chiga kwanyoranga ekera abo kirigente getangania gorate bunga koratora chikiro ibere chia mauga ali alenge kaleriria alengoro rumwe nchumurigereri
nao bakoinyora baroro bakoinyora bingi na mono buno mugusio minto togoteba no muntu bwomukia kerali kirara misi umanyenga kuru Jumatatu gotira bire gwakorire na ndekera bono gwikirira tukubineria rero gukunyara ko bagokoranga ningi kirie ko bagekorekana nimanyete selitukuria rero ase ensemo ya gusina manga gendete emechinere bono iga ekunyara ko bagekokora mirobeli ya matanga rero nali bakorete mibere nali bakunyara ko bakore mirobeli yokoranga abanyara ko bako abancho babo kirie kurunga last send off mwanchu muligeli igese mambia bono nabo kunyara kwa bago gototebinga ningi kegendete otunyuli TBT yago yobugima bwago ototebingi kiligwa interete babo mbarikiwa Dennis Kuku Pai na umogo totebi no kumakuri na bago totebi ni manyeteli tukulia rero no kumochere na liya kunyara kwa baga koleta umungino mwabo kurwa senkendu na nemono banyara kwa baba koranga lende banyara kwa bako mweni igo ase mambia bono bunese ya mateito goteba pole sana ni manyete ba Bartolomeo Mumanyi chinga kieka minechiga nabo kunyara kaba gokonyoranga na liage ndete na kuligeringa ngakie kunyare kana igorende onyara kaba gokoranga kwanyorere koba gokoba amona intumo ncho muligeli unana batebire murubeli nensoko bwa kire semambia bona sto kunyara kaba toko genda sobwamo goikachirichi ku isato nenusu egara toka batokuligeria mange gati yabo barai baitombale ngaso mu cyubusongo mbakwanete chinkwana chinyinge ntwaro cyo mugavana bateba nchomanyete esnekeire igani nchenkwanekero murai bwensara chichega igagusi kurunga long waited revelation achikoba tabegi bintu bibere bitatu bigo chikoba bikorekana ase county ya Kisiri tukoli gorantwaro che machine chikunyara kwa bachikole tubira gita bikoro kimiro bilyo chakiwa omagendera seseme igurunga multi billion investment umoncho mulili na namona barai bali bale ngoro na baru bakanyara kwa bakuru chinkwana ntwaro chegati yabo no mu waziri wechisemi omosko gambano walenke asemambia bono mwancho muligeli abagusi bakanyara kwa bako gendoro toteba ngomuntu nalenke asigetigia gusi stadium golendera bagototebya soberete semambie ototebinga ningi keli ogendete kuligeli kurwa sole kera kwanyorire nyenje kamineyo nendebe borongeli tukulia rero kera nalenge gosoaga iga kuna kuyarigania narora uyu minto tokobanere kagokobugocha na security VIP timaitinga VIP ache taka haya agidana kwa bokire bya nararera wacha na VIP kabisa ninjire ngao ya jenjiri egara gocha na VIP ge kwambagara kana nyenyencho ya chenjiri ndora bigonjoreri kwani umuligereri bano majito muligere na injitigana kwani rero ni ritkudia gatatu tararorana lakini wono na ikire nandu majito mugiye tugende gusanga tutebani asigita seni gitu ya Soko TV botambe chinga kibini chiga ngo kunyuria ngani chinga kiricho kuboka na igwina sendika gotebanga TBT botambe ngo munyuri kero likire Thursday otunyuria ebintu biria kunyara kurumagega gatoteba nturi kunyura birie bibe toko bieba tunyora ebintu birie bya igonga announce sore no gusona kugena kwaninga kwabokebya wachakire kuyarigania semero bya guyeri tukono nyerende innocent embrake kasine gutwa ero ni kasine kuna kunyirira tiaga tebige ntugiye kumisana bate bachinse nkongo irenga linet yago tebese advert ile tebanye chinse ngongo inye ntu agatebire ibere kinende bagateba ni chingongo inye enseme ebwate chingongo chia yenye bono inchemanyete chire ibere narwa kurwa Embakasi Cabanas kurwa liamburateyo una nasoa Airtel na chaka kuiunga na kanyirire sedirisha yega kerango soa Nairobi West ya hospital na nyora mburateyo na natambuka bosi nasoa nya roundabout na nyore gotwa inero Nairobi bese mambia bo nchokora nyumba ya Saturday Saturday njatwete ntuntu jatwete ngotomenyete asanga opi na mboro gero na boka ya cha kunyirira ya ikayarasira bono iga neroro nande kubwatekana na bali bakoligirira batete ngimbura neroro nechetwe igo bono keneki ya chakira ko bagakora na bali otebali tukulia rero nali gutwa asebire ngo bali batarasoka basoso mu chiyo Nairobi onyo kwalle gasie ase Central Business District uchicheneli ya Vuli kerende tonyara kwa batokora ngangikeli ugonyara kwa gukora semambia bono beke sweta ebwate ke bunchuri abana igwete bagoteba no ni county ya Nyamira na Kisii ne kageri go chikuto sana bone chetu
mbura nechetwe na buranyore netwete igoro mo genaro ntebe tinga Innocent igegendete gutwa igotogocoka twirana igotogocoka twirana igotogocoka twirana igogusichise monchire gutwa akonyora rinde igebwenete yabeine yause yabeire nchireria toteba nga yabeire enkendesu abana bigani iri aratwa lietangwa chenjeti ndali chenjiro lyo atebire agiogorogo jibina butambo mwanchitu murigira nkoro kwa Diana Ndemo naliri etariane lakini abangi bamaite na DJ Kasuku aso mtandao okay DJ Kasuku Thursday naliyotebwa magana mwancho murigira lichimambi chinde nigo chiukuinyuria se kwarure nande chianyara kabachigo kwalibaga ngayo kunyara kabaga kogenda igo twagatebi TBT tunyara kabatoka ndasobwa mu director itagateba lingana lirabu ingana lirabu asemambi yabone senjo Diana ngona kumwarigania soega iga tagetengo tebie eiki eyentu achagete tugotira ngora tugacha nesesesese na drop na itenenire ego konya nesesera konya nesese tugukwana nabone gabuna bunalire ase screen mwancho muri noro chitoteba ngo mwana obwate mbwembe takogo kyo muiboli oye nonya nekero amugoreire ebiegwa mwana obwate mbwa embe takogo kyo muiboli oye nonya nekera amugoreire biegwa semambia bono namba itegere 0788666663 onyara kaba gotwa keresimi gochaga igabali bali SML ya Kisumu totebye muligere lito naro lenge SML ya Kisumu nabago totebinga kiese mambiyere nandi twasoira selingana lito lira toteba ngo mwana obwatembwa embe takogo kyo muiboli oye nonya nekero amugoreire biegwa semambia bona bago totebye ngalinganelio inkiriko bali goteba babo Zakaria mwomana mwa totebya elitonyara kwa batoko ndasubwa mo nindo chega iga kwamba korekana nga Diana naro tete okwaligania somoro bwa soko bwakire good morning ngagi gwabogire na gwanege songo keli mwalimu agakwane good morning good morning to you mwalimu ngagi gwabogire mbiane esamba mbiyere na bego na usamba irumbeli yarure igoro na ise okay lialibirie nse bona ebintu ngondo na babira inyeni bona muna tugumata yakoba obe nande buna toka yanjete iga twatebigwe ya gusine ngie tabe kuliogo nengi yatari gobe kuliogo lakini ya matenjera kale ko yoko gora na mate wasi alera one ngana nei ngana totebya ngonereyo Diana mbiyale biandi kabisa omati onguzo onguza atai na Edwin Yombasa mba kwa kwaneti maigaya na yanchire nande batebi ngaki na yule enyoni entanganie gukorora ngigesera gie Soko TV ngaki kerese mambi manya asante sana thank you na intunto togoteba mbia mono madam asoko bana intu toenda silingana lire bono ngane iyo omwana otali omoigwe no moe bitamtamu byao no moaji suti kyao kwarote bono twakobekere suti kyanga kingi ya twagotogirie twakogombirie bono gwachakire gutosialera matobe ubuno borai bwa Kenya okay bono njira tuchaire nare iyo okay bona igota igoto igwera muna tu amugwere to tukamwachi kura nera ta igoto igwera manyokora magoriara mete no okobe na ndo okobe okay egento bakweba murayonde bwensi okora moyonde manyasi tikura cyarengemia isana cyararuro cyatigere 95 na nda ubatigare tira barungu na korengera libali bona tigabarende menu yabo tigabarende tako na kombori ngana kidara ire na kinabogete asante sana mbia mono kurwa seseme yesamba asogo so somuru Diana kwigure monginera madam aga totebo tambe ngaga go chichaga iga oligereri leadership na in fact ya topic ya leadership nako yekwana iga kwamba kororekana kororanga nkintu kikilia abantu wente gokora semi mijadala itotogo koraga iga mwano maete na bera toke sebiegwe be na bego toka chinchira ibere litangani muibuli yagorero mwano yebiegwa no nekera mugorero mwano yu na barabe bado taramugoki gose toko mwana otwale chinguru agorero muibuli yekegwa mutei baba na akorete irugurangete kiri mwano uri nyakabwa tembwembe mati goso muibuli na mwanchira
Okay, kwa igure bunda kibatia komboli ngoranyoro mwana akole bintu bitagwe natio musori bwege susu. Good morning. Morning to Diana wakira we studio. Wakire bya sana musori bwege suwe karaliria Diana abura ogwa chichane account yengao ga Christine Mujale. Bona nande nanyongira nande nacha. Christine Mujale. Yani ora abasa tangi tuate baniti. Kwanyese muri etaro ragida ya nande dire gwete bo kwanyese muri wora tikomanya kwa ora anyway ngakio genda ta kunaguru. Naguru mbiere. Inanyesha? Atera tukorugoro. Nyasayo twanjira. Abunda manyenga kibatia bugete. Diana ngakia bugete naye ngakio. Tembogete bya pina kibatia bugete pilipili mubuko. Imanye tia saka ga. Koratika. Ebirau ngayago chikole bira asanara chikire lyo. Umuntu naroche uyonde noche oya. Nabwate kanzu na akibatinyi wete nakabegete oda yaye. Wana kurukunga Mohamed Kebati. Monyonge. Igono ena oya ne toroliga na baga chenjiti elieta. Toldi elieta liya liro lindi chenjiti. Yora abasa kanya na Abduru. Agiri ere kara chagete. Ababa buguri die yarare you can understand. Bona ngobo kuri bari yarare bago ikemesa banyora mabere gakoreto. Umujanda soko manyara ngo no muislamu ale. Negero kanyora matumbo mete balikoli baga te barusia. Kibatia matumbo rarago chakadaro manyere ngo no bwetini ngao. Kabisa. Twende seligara lirabu. Bona lingane lirirabu. Ngo mwana buri. Na kuliruwe biyewo nyakabwa atembwembe. Yani egenteke na kira mpaka sabara direct. No chore te gusine biragi taje bichore biti. Kai. Onya abana babwate tabiembe abana yose no mi igo no understand it. Igo na bago kokani pi bago tebia ya te koba. Musori bwege susu na guru na babate abaigo. Igo no ngwete. Ni gotegerete. Igo na bonte gerate igo mwane karabwate mbwembe. Omwibuli na moretere biegwa. Ta gochinchimbwa. Okay, asante sana. Mbia bono guru asenseme ya Nakuru. Pamoja. Asententi sikali non tebinga ngaikonyo berete. Ni account ya Christine. Ine musori bwege sukanya ngaimaberete no musori bwege su. Bono na kumiringa nande kungainiria kare. Ya kwanya gagocha ni account yengao gaigo likili tansenje no musori bwege su na wana mango manyira. Soko bwakire. Hello. Okay. Oyo karekadanga nchiraero. Dita tominyoke na batatu bali barorekanire baneiga no tasoma bali bagoteba tuba mention tutukoira na tumacha ko bali bagali yoko basomera kiro montori abekirororo tunyara ko batoko ndasubwamo. Aigando che lame kumarwa agoteba Bluetooth senior kurwa mara ni watching Jessica Moren soko bwakire kurega pipeline watching musoribe su watching live kurwa Nakuru City Salam Scrap era change tiba kebicha ntochera oni ready abekete eno kumakori ate baba soime my daddy Evans Makori mam Modesta Makori John kibatikira Dennis Clinton ndigi Innocent Noali Bartolomeo Mumanyi Jeria Kirboni gati abande Morris Werengai Locked Bartolomeo Mumanyi ate babo ya kire Innocent na Diana na mashabiki ya Soko TV Mumanyi na Sporoe kurwa Nyanchonoli Nyasayo twanchire twaroli vitskoligia ate banga eno kumakori musoribe swaso ime yomorobere nabo go Jeria Kirbo by the Jeria Kirbo na chitaka tindamorora tindamorora I really need to know ngaya chiete gochi nayo gora nyore nse million na boko muri kumanya gosenga yaga chiete ubulire sana nara muligiri tindamoikera erikinyanga wote ba watching live mbarikiwa Dennis Kokopai kurwa Tasha tuabokiribia. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo tosoe twensi nsoko bwakire ene tubuna butambe asante sana eno kumakoli aute bakura musaraba town no alime yomoroberyo nabayigondo chiroja sinyariki no alime yomoroberyo manchito murire nigati abali abande tokwirana nyato tukubasoma. Thank you so much umunchumulige litiga togendo mutimo tokwirana togatebya mayina boyigongo gosomera tole bali kwa bekagaiga asenchira yoboikirana.
Eje Nensoko TV Uboroso Bumugusi Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asenge incho yao eariganie asobo tengari botari nomugwekano. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yiramo barato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendo tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingincho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Murigeria nensemo yendetwa swasa maya sentunde ya kabiri tunyato kumanya yagendete kwene kiwakura chi county sheto botambe to guchagani county ya Kisini county
ya Nyamira kunento uchagani kaunti ya Kisii wano nigero mweso chase kaunti eyo sense moyo kwene kya magendero anendeke imaso kole machibara maiga ya serikali ya kaunti ya Kisii nsiyo buraibwayo mugabana bwe kaunti ya Paul Simbarati airitko ligoro niganyare tigakora omuyiga bogosabere biragita ebirachikonyara biko limachibara se county yo manchito mulgira abarai au nigo banyarite bagwikirana banyarite bakoragwa no muwaziri w'ekisemi Julius Migosi Ogamba turaliga tiali abetika kwenekiwa nabego chinkwana chakwanita wigoro nasomo yegabo go chakabene merobelio yokole machibara ime county ya Kisii maigo yokole kana segeti ya Gusii Stadium abu asomo gabana bwe county ya Kisii maske Paul Simbarati mwaziri w'ekisemi Migosi Ogamba abajumbe kurwa asoro ngorwa Gusii bakora baro mo chief whip Silvano Sosoro amana bara ibande kurwa ngorwa baikarana nabaigo abarayi bekidine au abo bachicha eligo sabere biragitebyo bichakemere mo bene God of wisdom, justice and peace. We gather here today on this auspicious and historic occasion before you, my people of Kisii. Stand not mere equipment, but the realization of a long-held dream. This is the face of a true change, bold decision, and a decisive step forward into the future for every citizen across all our sub-counties and wards. Ako na segeti kya Gusii Stadium nigo mugabana Simbarati asigerere buna eganga yagenene no okora magenderero ali alireta abantu chinga kyaringe kuri yakikura umwaka 2022. As I pledged during my campaign, we will make life more bearable for our people. In the weeks ahead, impassable roads will become a history, replaced by quality infrastructure built with our own machinery. Barai kurwa sarongo rwa Gusii abo baikirana asomo sangarekano yo ngoba mwakiro mugabana Simbarati munambiye mono asoko kurebera gitebyo ribikonye oreta amagenderero tigirenda tininde tigo tikorostimbara inkila mo bindere otretrengeti keregesegera ko mo bori na magenderero tiatrega inkila mo bindere inkila omane Ulisikia Maangi akisema kwa miaka 10 walifanya kazi, hakuwaiona hizi mashini. Hii ni ishara ya maendeleo mashinani. Hongera sana kwa kuinvest kwa hizi equipment. Mimi leo nimekuja kukuletea kongole ya watu wa Nyamira na kukuomba unapojenga barabara katika constituency zako za Kisii, tafadhali usituruke. Ukifika kule Onyunyu, ukifika kule Gianchole, ukifika kule Tinga, hiyo tractor iendelee kwa sababu you are our official spokesman in Gusii. Nonyana bo nigo okubolya kwa rwegwa gotia asaba Gusii kumusira Simbarati aseganga yayo koligia kwira novisi asentunda ya kabere lyagendere emirimo yaye ya magenderero. Mimi nataka kukuhakikishia sisi kama viongozi kutoka Kisii tutashirikiana na wewe, tutahakikisha wewe umerudi katika kiti yako. Na mheshimiwa gavana, mimi nataka kukuomba unipatie hii tingatinga moja iende pale Keumbu ikae hapo ili iweze kusaidia watu wa Nyaribari chache. Wewe naye tukuata se county. Abanyaribari tutaketeke siomba na nyombede yonsi. Omubasi agambe akole miaka ya 10. Ekiaga na kwa monte miaka na 10. Omo rais yitokoro William Ruto agambe miaka ya 10. Elinde enseye agendere. Agora não podemos falar na Simbarati de maneira tuta. O presidente era tuta. Você não vai me bono nigo yatigere asebali bairwe merimo yoko birende biragitebyo kone kibunanga kora bere meremelia byagoreirwe ingoripota ya Soko TV kurwa asegeti kya Gusii Stadium ya county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge. Nchumulili tutigarita se county ya Kisii ritukoligoro nigo siasa yarorekanete okwanerwa somurubili bwa magendero asabarai abo bakoragwa n'umugabana Simbarati naboigo uyoro mu chivu ipase bunge nene umuske
da Silvana Sosoro na baigo waziri w'ekisemi Moske Julius Migoso Gamba umujumbe bwe bunge ya Nyalibali chache na masaba zairi janda na baigo olia okurukunga Moske Daniel Manduku na bande bete bagwikirana sensemeyo na abaraya buniko barorekanete maisomaro le bagotebanga nigo bairoko boko Moske Simbarati ase ganga yayo gokora amagendro ase county yunane monokore tumugusia sobwamo na baigo nigo barorekanete komugikiri Moske Rigathi Gachagua ase kilibagateba niga kogendereria siasa ere yobogesa ku Bethel Machini na bwatorobotioru asenchira yobikirana Arambe Mugavana bwe kaunti ya Kisii Moske Paul Simbarati nigo lisukurerero ara omaiga bwo kwenenwa kwebira gitabira kigokonya kore machipara ame kaunti ya Kisii no maiga oikiranwa na bari okura serikali nene bakura ono mawaziri bw'ekiseme Moske Migoso Gamba omo chief whip Moske Silvana Sosoro mugachi bw'ekyama kya UDA na bwigo mochumbe bw'ebunge ya Kitutu cha North Moske Japhet Nyakundi mochumbe bw'ebunge ya Nyalibali chacho Moske Zaire Janda mochumbe bw'ebunge ya West Mugrango Moske Steve Mogaka gati ya Barayivanda Banke siasa tichitigire maiga ya simba korage kiara etaro ya alternative government ya kurawanere Moske Fred Matiang'i na Gachagua wote imehijoro gongorwa Gusii. Wacha kutembeza ndugu yetu kila mahali mkiwa na mtu fulani kwa akili yenu. Sisi wa Kisii si wajinga. Wakati nilisema kwamba Gacheta hawezi ingia hapa, sio mimi, Matiang'i ndiye aliniambia mwambie. Kwa hivyo ndugu yangu, Kisii oye! Wiki ijayo leo nimesema sitaki kunywa kutoka kikombe cha uchungu. Kuringana no mochifu ipo Moske Silvana Sosoro ni kaburi ya bananchi tibaitana igoro ya bana siasa. Abana baminto moitana kwa ya bana siasa. Ere tueta ine mandie toramo. Tigakonya kwemi chiro bana siasa ngayo anchete nyarebe okanga nyarebe okaba anchete nyarebe. Inchero no na Simbarati ga. Ani no tekene inabo twice. No nyeno yowo chikwangira Simbarati. No oliokogera wange Simbarati. Oliokogera bwango Osoro. Ankyo na ankiende komorore na atene na itura. Nare togo tare sabari epo. Ano mwananchi nyore kere kia kubeka muluganda mutiari. Asinsema ya mawaziri bw'ekisemi Julius Migoso Gamba na bwigo mochumbe bw'ebunge ya Kitutu cha North Moske Japhet Nyakundi nigo batugire gitamburo cy'umugama na Korenti biragitibyo na goteba siasa ya magendro neriga neiri meoro gongorwa Gusii. Nataka kushukuru sana bwana gavana kwa sababu leo umeonyesha kwamba ile siasa inatakana kupigwa Kenya hii ni siasa ya maendeleo. Na siasa ya maendeleo ni siasa kila mwananchi anataka. Hizi tractors ambao umeleta hapa ni tractors zitaenda katika constituency zetu zote na zitasaidia wananchi kwa kufungua mabarabara. Hiyo ndio tunataka. Siku ambayo tunazindua matrakta ambazo zitaenda kusaidia katika harakati ya kujenga barabara zetu. Kaunti hii yetu ya Kisii tangu ianze hatujawahi ona kazi kama hii. Mheshimiwa Simbarati, mimi nataka kukuombea Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia ili kazi hii ambayo unataka kufanyia watu wa Kisii iweze kuonekana. Asibo na bare yabo bagikiremba yoyo kabiro mokonyi bo murebo enso Moske Rigathi Gachagua siasa yobogesa ku. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua, heshimu viongozi. Hii ndio mambo ilifanya wewe ukafukuzwa. Sisi kama Wakisii tumeishi pamoja kwa miaka mingi. Ruhusu na utu wake tuishi pamoja. Maneno ya kutusi viongozi, maneno ya kutukana wa viongozi, wachana nayo. Wewe leta sera. Sisi siku ya leo tumeleta trakta. Huyo Rigiji hana adabu. Huyo Rigiji alichukua msichana mdogo wa university akampatia mimba, akamuua, akamzika.
huyo mtu ni mtu fisadi, na huyo mtu nataka kuambia hawezi kuongoza katika taifa hili letu la Kenya. Ripoti ya Ensoko TV kule kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Innocent. Kwa gure nkwana ya warai. Wagotebaiga. We will have our day. Tutwaleli tukuli tutugukwana. Matuko aetu mutinyi ulio etete. Ama meka yale ngasigeti kia Gusii Stadium. Yo bwate chia college chosi pino boske batia gina basani bari. Itukulie igoro. Nande abagusi mbaikira neta senseme abaraye kera babaroche. Bakabatebye kirenga kiabo siasa nilinga mugo cha gutubangire mirubiri ito yamagendero. Nande mototebye se bintu tutabirochi seboni gatwabirorire. Tabirorire. Nande unanagatebye ne multi-billion investment yakoretwa se county ya Kisii chitrakta chiria chibara. We hope after this amagendro ngorole al down. Bono chibara Jones pia county ya Kisii jije sibigwe. Naroche ababunge nabanga bande barwete kurwa se county ya Nyamira. Mbara barwete Nyamira. Abara ingorore kana bale ngoroka. Lazima bali goto. Bono ingisi go good example in denero. I think yesenye nchendo ngene linga egento naroche. Yalenge okuigora amagendero. But again ego yalenge nande moment yo ko reflect essentially ya siasa. Agombi Innocent. Maitekero tokonyore county tote bango no musani ngo korale bia na etemo wibuka boke kuri mwanjito murigiri atugusuka mutwe maiga yo muraibense William Ruto yo kabira mokonya irigataga shagwa kurutera namangana litukuri igoro nilitukuri lya eto mwanjito murigiri atandiroke nirigaringe nilitukuri weekend osiria Jumatatu bachagete kuri Jumapili Jumatatu gutira bakayiritukuri igoro banyate bakurutera na chinkuma mwanjito murigiri atantebe amangana mabe abandu bawote wana matusi lakini maiga yabo yo kurutena namangana yo bono nige gatia baraibeso kire na kugikiria ebikolebyo asibatebire buna nige korokya chimbwa chimbe hocha saba na inchi manchito muligeria litukure igoro musakituri net nyambane nabetka ukwana ni gatia bana inchi se county ya Nairobi turanyoro robotiuru. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja bahari nilikuwa nataka yeye. Watu mafala wamekula. Mkiwaona mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa. Mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imefimba na kiburi. Na wataka niwaambie tafadhali endeni muangalie mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imefimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza muende mufanye exercise kidogo. Na mupunguze kukula chakula mingi. Egati yabamenyi be county ya Nairobi besokirie na kugikiria egekore kyo murai bwense William Ruto no murai we kiama ya DCP Rigathi Gachagua kurutira na chinsase maisomarore asebono ba mochirio murai bwense asokwiranirania na bananchi asebono batebire nigo baguchia kwene kyanko gendare nkaso bochori bore bosio. Gachagua atagete Ruto asoke kurwaria sale mne president achensa au mwananchi ukawaida wanze kuira nani Gachagua maambira yorigeti ona tarenga na ikira ni yekirenga kiane nduzi Ruto igorari asale mune president umurai bwense achensa abantu binyoka twakana matobe. William Samoei Ruto is not an ordinary Kenyan. Oino murai bwense obisi abwate eye president osomurai bwense na obisi tekere gosikwa. Lakini lero oseigoro ntwaro president egotenena egari igoro kabisa keri kabisa gotenena kabisa otanga abantu bali moigotire moise gwateka abantu bali muarageire mwanorire moya kwajitora osena. In fact aba Kenya bastogete ndoma ide na wada stress tuamoye notice yoko mubutegas the next 1 year onde bwensi Kenya osandons kikuwa ile notice 1 month no chote ni wegas we tu stress na kinga ngoja waka na rent na ngoja waka kurageria abana wira abana skuru
ndoma tena kwa stress lakini ndio iteko muanguru osemwe ribaga yokora mabana inchi. Willis Mboga Oyore omunyakerogo ubunge la mwananchi nigatebire matiang'itanya gukora siasa chokora mabarai nigo aberega kwegerera abananchi. Omweshimiwa Matiang'i tuko ndiye anyakora maruto. Omweshimiwa Matiang'i agwa address issues chigo affect omwananchi. Muna bona Matiang'i abolinga State House 17 billion chaki. 3 billion chisa inekora ni State House. Asa kidogo 17 billion State House ku West Base chense. Muna ekiki agarire omweshimiwa bwense William Samuel Ruto amotebye nga orage ironolire ngwateka gochi asikia komuramira because nera ego chatebe nga ki State House ingwe 17 billion nkolereke neke abananchi ba Kenya understand. Chinga kiechio Mboga nigo amochire Ruto asoko chia gukwanera amang'ana a Nairobi Hospital ase county ya Bungoma asatebire nga neyo nigerengete abamenyi be county ya Nairobi. Abantu ba Mount Elgon mama ende manya kitari kibabwatire abantu ba Mount Elgon mama ende ngodete kuyenda Nairobi Hospital abantu ba Mount Elgon mama ende ngende Nairobi Hospital abantu bali mama ende kende ubona ko kwanira gari eyemye ngodete kwepa kurwase issue inju Nairobi ga abantu bakora Nairobi Hospital gaiga nibagire Nairobi Hospital ego tumeka na ensha ego tumeka insurance medical scheme abantu bakora ndo abange abantu ba Kireleshwa Karen Mutaiga Runda labda nerengo agenda ro nima dengo agenda ro limoyo arenayo nigo amochire Ruto asogoteba Gachagua nigo aro moiti asatebire onye Gachagua karo moiti nigo abwenerete kubekwa byara wono Gachagua dage mura yone to ale nga to koba kumubwata Gachagua ko bwatu abe 10 sawa Gachagua dage bwatu abe 10 konyo kora magoso gose Ruto na Ruto ofire nga namogosete lakini mani okumura maback ndubona ndikwa nga Gachagua namogosete to jenga Ruto bone na gosete gende. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa. Ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto. Linet Nyambane Murigiriri kera Linet yatoletero roboti urwasobwagare kubatekana n'ichinkwana cy'abarayi bali bakurunga bunge la mwananchi anamono mugusio rase county ya Nairobi banyare kwa bagukwanira chinkwana cy'umurayi bwense nigondo chega igali berera lya gisiasa naro ligendete koimoka senseme yense ya Kenya nekera bono omokonyi b'umurayi bwense Professor Kithure Kindiki nere Swahili se engane yunagoteba umurayi bwense nigabwene tamwe libaga anyare kwa bagakorora na maisasa maiso n'abarayi uba kwamirelia serikali nigaya kwaneta ya litukolie igora ase chinsemo chia chebuye eyurese county ya Bomet kerachete ukwanera igoro yo kuchikorosigwa gwegetange kegali y'umuriro ime yensemeyo Ritukoria rero kurwensemo ya Chebunyo county ya Bomet omukonyi b'omurayi bwense Professor Kithure Kindiki kare n'abarayi bande egati yabo omurayi b'abasubati ase county yo omusubati Linet Chepkorir Toto nigara emeroberio ao ya magenderero egati yabo obwagati webara asensemeyo gokwano nerombe ya amenye nsemeyo nigaba bore amenye bensemeyo komo omurayi bwense chinga kichingororo eryogo ikirania amagenderero ao egati yabo obwagati bwegetange kereri korwensemo ya Suswa otamboka gusi oika Kisumu Nonya Malaba asaenekya okocha kwa omurayi bwense ya Buganda Yoweri Museveni ritukorie Jumamosi ikeye eryogo chakya obwagati bwegetange kyo bakubwatirana na omurayi bwense William Ruto. Mwachane na rais, wacha rais atengeneze Kenya. Kesho ile reli ambayo ilikuwa mapale Suswa, rais anaanza ujenzi wake kesho. Ndio itoke hapo Suswa ingie Narok, ingie Bomet, Nyamira, Kisumu. Na ikifika Kisumu yende Malaba. Jumamosi rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni watakuwa Kisumu. Kwa hiyo maneno ya reli niseme nisiseme. Kindiki nigarorekana ko mwanekera oyo kabeiro mokonyi b'omurayi bwense Rigathi Gachagua asekerianga nigasundogete kirasi ekerarenga bisi na gosinywa ko bakorera abananchi amagenderero na rikariaye ko muchayo omurayi bwense William Ruto.
wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakunyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. Saa hii wakiulizwa ile siku walikuwa ofisi walifanyia nini, mradi mmoja walileta Bomet, awasemi. Kazi yao ni kutusi rais. Kindiki oyorekana gutirwo no bororo nigo maisamarore abamocha egati yabare bakomoroko murai wense William Ruto buno murai one term korengana na Kindiki omurai onde bwense tayo otabwatie getone ekemwamu. You must treat President Ruto as president. Bona wakuambia Uhuru Kenyatta one term. Bona wakuambia Mwai Kibaki one term. Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia. Si rais ni mwanadamu kama sisi. Nonyanigo niga babori abamerera bya serikali kobeka kioreri emerobero yabo babwate gocha saba Kenya rika ryo konya ko mwaka etobe omurai wense. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Aya ni gagocha ekero chinsasa cha mangana chigenderete kwene kiwa gati omurai wense amuna bamerera be serikali egento kigenderete kobatiga bakenya imeyege sunte mbamanye kyo barakwane wabitutam Ensoko TV ninche Linet Kemunto. Linet nere totwale Linet babere erote birabunga Kindiki ochire kurwanira wano rende toro botironde rwa guchibusia budaya bemono sana lucky timo maitemna raki kuno manchi tomoliria boroki wa beskuri ya morga comprehensive nigo bari no mogoko magaye skuru yo gosiro na mabati 30 na engineer Adams Mochenwa erigo tuba asebirasi bigotwa ime nigo tokumanyirwa buna eskuru yo nigebwate birasi ya boroki wa babere bagotwerwa kinga kibakora amasomo abo kinga kiboigo baba mochirie omo abarai kurase county ya Nyamira bakoma mochi omo bunge bwe county yo ya West bwensemo ya West Mugrango naboigo omo senator Okongo Mugeni manchito muligeria turanyoro robotyoru ku Samson Mayaka injo mo manager bwe constituency ite ya West Mugrango iga gotorase kinyoro kya muruga twacha asengenjo yo mwana ku barak karo twategerera radio na kurigereria TV Ensoko na kurumindo mambia twigwa nga mwana na rororo ule isiko ule meire kugenda school twatumira amangana yo muchumbo ito Steve Mugaka karaigwa amangana yo otutuma nga genda ngo morore family iyo morore nga na kiyo konyeka so wekero twaja twarigereria muchoyo twaroranga umana una abana bali bakwanete umana umuchoyo na bole nidi naende nabutakira gokonyo naende umwana oyo nakwana ali ase TV naende twachire umana twanyorire nga obokongu na obole ororo bonekero twakwana no mweshimiwa igatotebire nga asengenje una twasesiri umuchoyo umwana oyo yaisa gotigwa nabo unatebe eganga yaeta ikirane bono mweshimiwa gatebire nga umwana oyo omwirire naenda omwire scholarship agasoma emyaka yonse ene asa mangana ye school fees Samari etangorku bara kikengwe onyari uri omukomo wete kurugoro njire kigotangasa tyangire libageri goteba mbuya monase omonene sama yana nyore okorerwa ochakira so bisyo muchumbe Steve Mugaka mbuya monase ole Excellency amasapiki yere dio bonse ase mwabeta na nyumbu ya mona ase okonywe birero byane asali mwakolire nyasaye tikabasini andasi mwarusia
chiendera komenteka tena na irane irio omonene mbuya mona ase abarari baito no muchumbo ito ase koigwe birero byane muchumbe Steve nibona nabona umwana uyu konyoro nakire kine ke babarari konyoro nakire kina bubugima bwaye taki asa one tigaba bwatisi ni ganto kuruga iga kale kogenda kuchimuruga muigweta asikiretio omwana ogasoma Pwani University okurwo muchumu umutaka bwo ukumye tato mwabaro muko mbabwati kende umwana uyu gaseriri ale sikata bwati bese igo intene company yane twerule igo kogenda ororo mbugulio umwana uyu mubeke Nyamira Express agende mambya toke school ogamita igo mugende moguna bonzabera onchumurigeli oraboti ruru arule sembeo ne ruriro mwana ulitwa betete gukwana litukuligoro Diana gagotebia somugano anande migani yonsi nigikurwa sensemo ya muruga nando monchumurigeli Diana yagosomera bono ne rutete ndembeo ase skuru yiwe kurukunga muruga comprehensive nero yanyore tomogo komonene sana sokonyorobo konyi bwa mabati 30 aywa abetega kuruwe no mu engineer Adams yokoligia ekirogo kurwa asense meju tigango nande toigwe Steven Nyariki atotebie asogwikira norbotio Marieta nenje nandru nonsase otwaikire gaiga ase ekatisi ya Adams mocheno twajire kumwakirisa twaletira mabati ase skuru ya muruga skuru ya muruga twaletira mabati ya sobwango twareta mabati nyachokochoko nigo twanyoranga muruga no twabwenerete gucha lakini rende ekaro twarenge nyachokochoko nase ngenjonga matangano arenge tuka promise tobeke class ya kama mabati na gaiga muruga na kigiagarire twiranira sobwango esukuru era next ase yende nyachokochoko no yana ali ase Biblia muri kora soma nga Esau na ibere to yondo mwando igobono rocho mwando konyoro tuje tiko chimuina lakini bona rende twiranira mwando igo cha sobwango tabita ke muntu maragia omanya committee o muruga primary school abaiboli baito mwagokire igoro ya Adams machenwa buna toreteira mabati amaene esukuru yaito yabere chandegete buna mwachira igekero mwakorire keke mwarorire abana nigo bagotwerwa ekerembure yachakire gotwa abachinsa chiriche kerasi abana nigo bagosokania mabati gocha asa korete keke asatari gotonya ekiagera mabati ayega nigo twachakirite skuru yachakete 1987 bana kuruite 7 ni mabati ina rito kuna gochenja chenjiga ntu arangeri tikaro kende nga wero wisase bache goto changera towe komo tokabe komo chango lakini asengenje obotaka na asengenje y'abantu tutabwati osina basemi obonke bo changa tokachanga rusiringi chiri bwe 200 akebere chisana mabati gake asoja na goikerania eire elimu atulierete arinya chogochogo akera twarenga matanga ya Amos igo abafuasi ba Adams majenwa twawaire karibu naenda aseke ukelimu arwete ande mwagekiraniri igatiga mo twakero morayo itombu ya mano asagutaja nyasana kogorokio bonyasi atokonye moroje skuru ya itobunere korutwa gasomete gaiga mabati na yarao lakini bono buna Adams yajire iga moroji ngo enderare konyerabi atwana mawateba nande nincho yo mo we board we school we enare ko boria asiri tukoria rero abagani bachira nanya korora murai mwoyo chire kotokonya ase school yaito ngomurai korukwada musimo chenwa mtu achoreta barai baito bakonkosoro mu chumba ito Steve Mugaka tugachora mo senator ito nanda areke sukuru magaruguru lakini tu aje komora muruga Steve mtu achora to kongo mugeni como senator tugachora mito Steve Mugaka ngana ngo chumbe CDF mtu aje koraya ye sukuru abana baito bako twerwa rero mabasoigo natere mosoko tebanga obora itu achota no bobe ora sta to ba muraba kenga hata musimo chenu go chira mai somarore go chira mo soigo ta go cha go tuko ba ba cha go tuko
Wanchu muligereri twakumanyiria mange semambia bono igati yali twagwata sama yesemambia bono togotebinga nabo kogenda na gutubwati litobe tukumanya sobikira no baliki baito nigo bali sechinsemo anamana dayano ise kuligereria county ito ya Kisii rero nero yalenga sensemilia mayege ntonkire nago keire apart from siasa getaseni gitabantu nguligereri bale anamona barayi bali kurwa se county ya Nyamira biya mono sana so gokonyo mwana uyu kurunga baraki gorokera twasomete mugano uyu mwana uyu gale kogenda gosoma nursing ari umwako mutangani school fees yale ngoro tatu mwabatabwati okobwa gwokorora igabwa tumuchando gwokorora kurende batabanga basoire se chinga kichiri chibwenete kurwa bakonyo njerere ngia kiara ine nchira yemo togotebanga nendoto kumnyokia ndoto ya kwanyoranga na deb enibo ya bolire lakini nyasaye mororekanirende okay igentugire dataka gotebia kerada ya nogendete kwiarigania kurigereria bali basoira sumurubiri no echinsa ndo eche chiaminyokire chitigarite isato nandigerete chibense ya moye asimambia bono good morning Nsoko TV nchenigo na ikire South Sea lire ndiribuya kurende ninganyete baigore bankonye ndagera etarasaleka Marieta de Gurgu Yusuf bin Salim Abdallah. Okay. Yusuf bin Salim Abdallah. Umuntu yunga kete na bongo mo gesi. Umuntu ina bonda mo wanye. Aya, umanyire kuira na ansaiga. Kiswahili timu naleti. Jamani, naomba tuwe na utulifu, ukakamafu na ustaarabu tunapoingia ibada ya kushukuru mwili. Kiswahili tali ujue bwana. Gaiga aya aurukira. Joseph yose Kiswahili ngiri kwa ni Joseph. Yusuf. Yusufu. Igabona Joseph. Ochenchiriri etali yaego chakira lera gurugu Yusuf. Amalieta tugutire gororo. Kwera maybe na bana ndararira. Amalieta ruzirio lieta ligoro guchwe yororo DOP. Bono gatigira guruga Yusuf bin Salim. Mwana na tokoli. Nato chandi. Tokoli. Kibatia wate mara kiba utarera lero. Gage batite ligoro gwe uniform. Gwe kanzu. Wachomuligereria dechiga gichirichi arabada Diana taito itrase bali basoira so robelia bange sana ndoche paka nonya numa tumusulibige sunari reprimand lero tigana rachakirane na Bay Studio maiko swase omtsanda ito Facebook manjito muligere na Bay Studio nande tokwera na tutarendo mutumokonigere 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na trinene namba yomo ere hotebe Nsoko TV abarare baito tubanjete sana na intunto wanjete asobo semye bainobia mone nabasesenie nakoba menta chisemi chinyinge hoyonzakali amwoma asante sana Hero Nsoko TV. Hello, ni Lilian kutoka Kiambu. Hapa inanyesha kidogo kidogo. Nasalimia Sheila Kemto kutoka Nairobi na watu wote wa Nairobi. Atubonspan Nyorobi mwakwaniwe. Abiga watebe Nsoko bwakire nche divina kurwa baba dogo tuko pamoja. Abiga nswase namba itu ye studio sense media WhatsApp neroba fans beto nche bari batuma orobotu sebatuma enkwana yabo. Abiga wateba am participating ime yomorobire Nsoko bwakire tararikalie taliae Andrew Matundra otebano ali ime yomorobirio ndoche ne chinyingira kintikana ira nali asomtanda u Facebook ndarabali banyali tebakuboka naitwe aigo musobwa sawateba aiye cousin ene Nsoko TV to basego kuna elimoti nonya Solomon Nyamongonera otebaruiru well represented Bonfenja Mobisa otebakurwa kiro mosocho na inde meyomorobirio ikomo iro Kristaba Tandi. Good morning, watching live from Burangi Kinyambe with my wife Lydia Keruba na Sheila Matiangi Moranga oteba Mikae mama Mongi na tata Moranga na mother-in-law Mary Mikae pamoja hadi tamati batuwale litukuligia na iboigo. Charles Rwanga bado ni mwalimu yule Charles Rwanga from Nyamira Kenyerere basement with my wife Jacqueline kwamboka ndani ya show TBT Day together nando chora tunyeri TBT okunyora Gladys Kelbo Silvia Morala bikwamboka Weldon Nyaurura for Misuko wasoime yomorobiro Patromeo mumanya oteba Diana ngo gusaba otebya mashabiki ya Nsoko TV 11P
mambia tuinyore kogenda gusira Enoch Mochere komoa pole Enoch Mochere Enoch Mochere nasireti mamu mwabo babo mwabo actually chinsemo kiri kya byombe kegusie kiya baba babo mino kya kuruku babo mdakurukwa ambwate baba babiri nimbwate Gesare Misire na yuko nimbwate Sobo mama ere wasirire babo mino mamu mino magukuru nero ikire sogo ntebye nchetingo boleti magukuru babo mino mamu mino naboni ganche babo mintaguru kubilia possible igo baba no rio ngibolete jemi mama gomongaga nero ibono bono nasiriti babo mwabo kuri kubatisheba oria ari goteba mubekerete TV igo bono naboruchenga chinga kichine chigesunte sana kwa niaba yege tasiri yeto gya Soko TV na mashabiki yonsi pia ali kwa basumurobelio emirobelio ito yonsi go chakere Soko bwakire go ikamba kemirobelio ito tugutwara yo mwali botuko kera tugutwara chinkwana chito chia siasa choborai gotote abanga pole sana uchia se amate yumbi yamono sana nabali muranyoleli bagakogendora kera mugo ikoro muche mubasobwa momorekana muna mashabiki ito ya Soko TV tete kuligerera imbumbuli mu manager ngo ndanda upstairs rero buli mu manager ngantonyole no ni reporter ite make sense meyo chinsemo chiabo mugamwe egale chinsemo kiri chia byombe gere ke chinsemo kiri tarika ke umbu tubwate birongo ya mate no bakale babo Bartolomeo nandi bunate birego mashabiki itonsi pia kera mocha kwendoro muto wakilisha tokoteba pole sana guchia se Enoch Mochere pole sana Enoch asante sana Diana kera tu akwanira mangana Yusuf bin Abdalla na boigo kibatinere nagate Mohamed yakurugu toligere libono omuraibu ense nateba nere na matoka kuri igoro naro gati umuske Fred ngakia matoka kuri yewe kera lenge chinsemo chia Western tete tororaga clip akwese chinga kichijenge tokwira ndo mwanchumuli no kwenda sensema ichigazeti Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. obutini n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university
ongeire gutumia amaru na mariogo yo gutindia musariri wono yaikire kiwango guikaru arigo kwanya oro yonde urenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yo gutindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochasa ubugima bubi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare icy'obutindu Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika Eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi Kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Chobuligeli chetre sana isato maiga yese moya bono mabi wallahi Abdala tare gocha wallahi bilahi tare gocha chapio moya gabonsi bino chaka nembura bine twete pasta tinga inereti ajire wonjo kanobisi ya matabe kania bu kuligeli nganga yaberete kuligeli chikori dogatima bu oseni monyore tayo wamorora ya na chire iga na chire gwikabaka zalia se usine kwerende ya kwamire lift lift te kwametiere biape okay bono tigama tebiga acha improve gukora chi excuse akira atari gochicha watu warasine auto cartoon bine cartoon nere na atomiro mo direct ito ngutete gotebiri tukeli makera ngocha kuburega asiga iganki gocha gotebi kiaba katuni nta tomo direct itaebe ke sembe tokuira na ningo tebye sababu na ebe kire sembe yuna herengera libono babi sese meli ndego yebe kale da ndata kuyelikia god tebye bwo chumuligirire kindi semba bya bono ningo nabwa tiri gazeti ya The Standard aiga asekurunge front page ebe chintangani nere jo asoko bako kwane bono twasoire sese mu gazeti mu chumuligirire page yo moelio nigebuga techibicha chia African Cup of Nations chingaki chiria ekereke minanegi akorekanete nabone na chi akorekanete moncho muligere goromambia nago tebetie igoro ya energy akoretu ne kyumbekeligie kurukunga kitene to mupira sorogongo rwa Africa igaigo moncho muligere Diana tatora moro kyumuligere gazeti yabo bwata Anjo manchito mulgelio asoko bako kwane lero mbati gazeti kwa butambenga the Daily Nation nabokoraga guno muraibense ya Kenya nabego United Opposition yabarikuru asense United Opposition nabaligaiga nichikote byanga ninki tugukwanira na buno yo minto Innocent yago tebirigaiga nigo kwanira igoro ya African kwate Africa Cup of Nations nero bago kwanira gaigo manchito mulgelia utambe Innocent yoto tebya so wangare tibadi ozo direct ito jole katudi lirate gokorokia ngotebye sababu yaye kera tuchiko batugukora kigazeti cingaki kera tuguciya lito cinyore ngotebye gento getekera litukeli mogo cyakotaka gotaka to tugende gasi ayo tomero mukugo ge katuni ejo sawa sawa tuchake omwanchu muligere likorigere lingikere ase kigazeti cinene semambia bono ase tutete guchaka na korigerelia chikurukunga kigazeti chonsi p
failed mission ine gazeti ya The Standard yagotebekananga etaro yo murai bwo kurukunga Musalia Mudavadi na Ndoro mu waziri wa mangane chinse Chesko bagotebekana keragenda senseli kuruku ya Russia Moscow kubwatekana ni gazeti bagotebanga etare yote chiti ko bagekoreta kende gionsi nigo yarorekana gotaikirania biri byaganiri kurunga failed mission. Aya gazeti ya Daily Nation ngotebere ngani go bagendete kurangilyo mu chando coating trouble igaiga nindo chomurai bwense egento kiranga sare ne microphone yabekereli kondo nindoche umurai bwekyama kya DCP omoskeri gathega shawa egiakorekana bwateneli kondo nindocho murai bwekyama kya Wiper Patriotic Front muske Musalia amini muske Kalonzo Musyoka nabo igo mwancho muligeli nindocho murai omokonyi bwekyama gya Jubilee omoske Fred Matiang'i nabo gonyara ko bago gosoma na kumanyangi keroro nabo igo CPG yentangani gazeti ya The Daily Nation babwate chibicha chikorokia abana jeshi buna baruete sense meli ense ya Haiti bakoranire ne etare lyagose assignment baetwe ochikoba bakoranga banyare ko bakubwaterana eli konyara ko bagokoro bagobwagilenge ase umuchulio Port Prince ime yense ya Haiti mwancho muligeli nabo igo gazeti ya The Daily Nation indo CPG tangani murochomo waziri omokoro ase serikali yomuske Uhuru Kenyatta nande boigo oyu kabere mulike manebwe kyamagia Jubilee Rafael Tuju bagateba nakanyore tomweso kurwa sekegambero tokogenda se gazeti ya Taifa Leo ngo kwanda bale bateba angangani wanagendete kurwanererwa ningoli mwancho muligeli bagateba Winnie Odinga ntwaro chili tukuligoro ekera bali bakurunga Linda mwananchi bakoletende kurukwe pressa bagakwana balikia mangana barolekanete kukwana engana igoro ya omuswati okurukunga Winnie Odinga nabo igo ntwarara selitukulia eto mwancho muligeli tukarora chairman w'ekyama kya ODM ase county ya Nairobi omoske aladwa bale na Winnie Odinga agateba niga chikoba gakurweli etaliaye eliabe omukonyi murai w'ekyama kya ODM tokagenda ase gazeti ya The Star bagoteba top city bishop embroiled in sex scandal with married woman bagoteba umurandio yo mo oyunandoro mu bishop nigobona kubwatanirwa nagokora obwanchani no muswati yo mo oyo ole senyo moyayo mwancho muri watebanga no bututukano baroro nabo gwesomera umanyenga omu bishop uyo osomwesko yo noro lyoyo asibagateba niga kubwatanirwa na agakora obwanchani no muswati ole nenkayaye aigase egazeti ya The Star nande boiga kerangoligereri neli solinde lyaime nindo chibagateba ngabanyanyimbo bairanire mense ya Kenya maiga yege kakemia keberekera bagendete kuba bakorwana nebago asenselia Haiti bagateba abanyanyimbo bairanite tochiche ase gazeti ya The People Daily ngo kwanda bale Kenya's coffee will revival efforts finally pay off mwanchumuli bakobolinga sectelie kawa imeyense ya Kenya omoelio nenyare ko bagekoreta matunda ili neliboliri igabundo chechikawa na chichiale ilioro ase gazeti ya The People Daily ngo kwana bale igoro yobole mibwe kawa bali ba korobole mibwe kawa na bowe somero manyenga ningikire ase gazeti tokwenda ase gazeti ya Business Daily ngo taba why World Bank and AFDB have banned PWC Kenya mwancho mulili bakale bateba ebengi yense iyo kurunga World Bank nabo igo banki yeli kurunga AFDB banyara ko bagosiekerera company elia ya Kenya Power mwancho mulio seli ko nyara ko bagekorwa chinguru cyumuliro nabo igo se konyara ko bakogenda asenseme unibateba anemone essence ya Kenya etali chikoba ke konyora makabeso mwancho mulina bogonyara ko bago wesomera na komanyanga ningi kelikere asenseme bakalete banga KRA staff cargo agent suspended in tax evasion crackdown nabo igo omusoyo mo kora se kyombikili ya KRA nera gotebekana ngani ganyara ko bagakurusigwa kurwa semiremo yaye ko bwatekana no kurwa asenseme etali ko bagakurwa ensemo yaye ye banko liye ko bagikurwa kunyara ko bagakweba chagosebwe bisa oleta gusine bintu byaye kulenda tariko nyara ko bakagwa kane bango nabo gwesomera umanyo mu bisanuro lyoyo negati aliale ase chigazeti esemambi abonongo chaka ne gazeti ya The Standard yosoko bakokwane bakaliko babagoteba ngani go batigire abakenya bali banya tuko bakoiruna gosoa asesegi imeyense ya Russia
na esegi yukubwatani gwense ya Russia na Ukraine bono nigo banyare ko babakumirana no bororo boboene bulio bokonsano monchumulire ase boni go monchumulire bakale goteba ngambali gichiko bagwa kanukende nabo igo kili bateba ngambabwa tibunyamasi bonde bonsi nabo igo bateba tibabwa tinchirende yonsi bawo chiko bakoira na sense ya Kenya kero muwaziri ulioteneta mangane chinse chisco Musalia Mudavadi acheta sense ya Moscow asenchire ya moyo kunyara ko bagakoranga kya chiko bakonya bakenya banyara ko bakoirana kulende ira yo kunyara ko ba yoko ikirani kiliwata banga Kenya kubekwa se list yaliyo kubekwa bali blocked gusubadali chiko wanjeru kulikiwa so chiese because na kegento gyoka Kenya tukabagego ikiranigwa asechi amate chinyinge chigendete kolera abancho babo bali basiri bugima senseme ibatigaire na kende batabwati kende gyonsi yokogokera nigo babateba abange nigo basiri abana babamura asesegiye yo nabande nigo babolete na umoncho muligereri abande nigo bagendete kulikiwa chikonda cyokogenda sense yo chiri batari konyara kwa bagwanchirana babatari konyara kwa bakomanya ngichiko tebo umoncho muligereri nigo boniga ense yo ya Russia nero yarekanire gutanchirana konyara kwa bagiye kokora egento ikuru kwa compensation osegwa kana kende gyonsi gento gyatigire aba Kenya ba ense ya Kenya batigalite asa abatebanga akongu mono moncho muligereri aswateba machiko gabunire nesegi etanyara kwa bagekwerene ubuma bwabasi bwene tepeji ya kabiri ne ya gatatu gebwatamanga nayo nagaiga nindoche Musalia Mudavadi nera batebanga buna uligeretiga tigankwa na mwancho muligereri ateba all the Kenyans as well as the citizens from many other countries that signed contracts to take part in the special military operation did so voluntarily. Nigo bakolete bagwancha ngaba Kenya bande bonsi naba na inchi bande bonsi pikuru asechinse chinde bali gete chikonda cyo chikoba bakobwatanirwa asensemo yoboso ase bikozi by'abanyanyimbo bense ya Russia nigo bakolete igaso gwancha boni go mwancho muligeri kubwatekana no robot yoruo nigo abakenye elibwe ya mubagotebekana bali asense ya Russia bagendete kurwana aso mwancho muligeri ya 53 na kianda bali bosio asesege ibabekire frontline abakuru ku 89 30 na kianda nigo boni gababwate chinkoma 25 nigo bagotebekana basiriti uguma bwabo na batatu basiriri ubugima bwabo mwancho muligeri igona bwo somera igazeti yo asenchira yo bukira ntaite ndangili daya nasoe atotebya yale se gazeti ya The Daily Nation kolende katuni itigireta ase screen katuni iwate abaningo aya wado katuni inomboli swali ya finally yabekirwa yabekirwe mbeo ingotebya nchetiganganye and that's a Daily Nation. Manjito muligiria se gazeti ya The Daily Nation nago tebingo mugano monene ororo nigo gukwanire igoro yamangana abarai bakurutira na chinga kimne chiga haigani bwato murai wense William Samoei Ruto ne bwato yo Kabeiro Mokonyo Edgati Gachagua na bigo Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na barase bichi yo se gazeti ya The Daily Nation page entangani egando chekiombe kia NCIC kegotebanga okurutira no kumangana nigo gotarikolento molembe na maskani asaba na inchi na bego ekiombe kia IEBC ekiombe kyo bocholi ne chimbebe kego kwanira igoro ya maskani alia utari gukwanirwa bagotebanga amaskani atari gukwanirwa nabarai chinga kibagani irikoro kya chimbwa chingia na bego molembe guchiase abarai no irende competition kero rase siasa na bego gaiga clergy bagoteba aiga naba Klachi na butogote baba randia bagotebanga abarayibechkanisa gani bagotebanga bono niga abarayibachakire korokia chianga chimbe echo chire chimbwa chimbo manchito muligeria gochia ase abananchi asibagikerie okurutana kwa mangana nabego abarayikurwase ebinyoro nigo bagotebanga ntubwate guns bari sponsored batari gukirania batari gukirania omorembe nabego bakolenta chimbwa chimbe gochia saba na inchi bagoturwania amorembe chinsemo au manjito muligeria magaro ni golese page ya kanene page ya gatano asengukoira tonyare tugusanga aiganige gukwanira igoro lituko rya Jumanne kiromore ibwensi ya Kenya abete gagukwana no gukwana kwa uyu manjito muligeria nkagitenga tuwara kubekire kwaregure chinkwana chimura ibwense muchiase abarai bali ba United Opposition aiganigo bagukwanira igoro ya Eugene Wamalwa Eugene Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i
nabo bagotebanga egati abarai bari omurai bwense ya Kenya ari kubakwanira na ndabarai yauna babete bagwesokya na gukwanira chinkwana chiabo kagitenga ngwa chigerete lakini Innocent kerongo kwanira chinkwane chiabarai echikuranginyoria asomura bwense na ndatebetera otebanga no nyene chinyomba timuragacha ikigyo kana kinko inyora kuri no mwanjito murigeria gaigana gotebinga ekyombe kia NCIC gekorkwanga the National Cohesion and Integration Commission yekora una Danfas Makori nigatebire na kuboria barai kwene kyabuna gutwana bari tukwana cyo morembe nabo bachinkwana cya masikani kiranyari chikorento morembe mensi ya Kenya satebire buna nigetigarite emetienyi 15 no mo 16 months nyari togoswa asobo chori obonene mu mwaka gocho 2027 nigababolira barai bonsi manyari bagutwara chinkwana cyo morembe na masikani nagaiga mwanchito murigeria ababegeterigati gashagwa uyolenge omukonyi wo murai bwensi ya Kenya kunyatara ruswa bisi aiganigo bagotebanere gwitira chinkwana chiae nigabeire gakumugikeria mono murai bwensi ya Kenya kagotebegoro yobokoreri bwae nabigemero biri au yobokurumi miense ya Kenya nabukunyara go wesomera mwanchito murigeria manganajo asobwagare kolendega gane byombe au bono byesokire na kuboria barai kwenekya buna tibari kunyara bakurtina na mangana bunajo aiga bagotibangana magana akoro kino na maskani amabe kochiase abana abake kwetira saba ibori babo abubare abarai baganiri ko boro kichimbwa chingia kolene na bunande kwaigule buna abarai abapasta bagotebanganigo bakorokya chimbwa chimbe na gwetira se etekoni oyole etekoni gaganere nigagotebo manchito murigerianga chinga kibune chiga togoikirana asobo chori nigere ase ense ya Kenya nigere asakong ekero konyoranga abarai nigo bakonyora bakurutana chinkwana ose chinkuma chimbe bakunyara bakuramana nonye a competition kero romanchito murigera ntoma itebo tambenga oyo kuba number 1 nero kuba murai bwense ya Kenya no bwane kure ya magotebanga gaiga chikura cheikire ose cheisire goika nabayigotiga barai batware chimbwa chingia nande babwati richiko lidia serikali ebegete ekero abarai bagokora chikampaign mwanchito murigera oyo no chairperson wekyombekerkia IEBC bachone chimbe Erastus etekoni chinkwana chae ganingo bakwana chinkwana chabarai au nabayemetinyirie tikarete 10 ense ya Kenya nyare kyagoswa asoba choli kurende Innocent ndingo so gazeti page ya kabere tumetiko sengwa icholeti chibes cyanyota tumetiko se director zaki na icholeti Joshua kewatiko se no ina bayiri bagomba icholeti nyota kerongo baburi go mwanchito murigeria ndingo taka kumanyanga ondinaro igwete ngonyori dasi bari bicholeti kurendali nabo atase gazeti ya The Nation yotebanga abasaye banyalite bago icholia chibese cyo gikiraboni gabange baboni go bakwe murungania bagotebanga nonye babete bakwerikene chibese cyo tibanyalite bako chinyora kolende ebengene ya World Bank ngagotebanga nigena nete 90% yechibese cyo nanene kubwatuka 90% ya serikali nere kubwatuka 10% igonga nere kubwatuka chibese nyinge chikunyara chikogenda kochiase abasaye egase serikali ebegetemero biryo kwenekya buna gwetania abasaye chiribu chimi ibere nemerongevere kunyara bali bakonyora chibese icho nabiga abasaye bandi ko enyorera chigasi ase serikali aiga bagukwanira igoryo moro biryo mwanchito muri yorko kwanga nyota timaitiko sengwa icholeti nandonyo gwa icholeti timaitiko kwanyora chibese icho aiga se gazeti ya The Nation go bagukwanira igoryo y'abasaye bali banyati bago icholia bagotebanga nigo barenge chimilioni 3 na banyati bago icholia asibagotebanga nigo yarenge 13.7 times ekerengo yekomina gatatu nugutaisano na ibere bali banyati bago icholia bakaba bange makabone bengia wali bange gotebanga tibwati bese chisaine era nyarege kubwatukero gucia saba Kenya abo banyati bago icholia bali go icholia nigo barenge miaka 15 ne 18 years and above weke miaka 30 kolende tokomanyibwanga abange babo mbali batabwate meremo ose kigashiri bagokora nabange babo mbali
konya bakore chiskuru lakini bataranyora ase bakubwatira Manchito Murigiri akolenda se gazeti ye abangi baboni go besokina gotebanga konya banyati bago ichoria tibaranyara bakonyora chibese icho asito komanyigwa se gazeti ngabali banyarete bago ichoria banyare bago chakire byasara nigo bale konyora chibese icho cyarenge 50,000 nabangi babo bali banyorire chibese chityanyate chikobwatu kwa nebengi ya World Bank nigo cyarenge 2.36 million ko chakiro mutinyo o August omwaka oba kogweta kolenda iga gazeti ya The Nation gaote bange bengeri nyanyatige korwa 29.5 billion chikabwatu ko cha sabasai na nigo banyolinga besicho tichisaini Manchito Murigiri nabo gwesomero mugano yuasobwagare orali gati abasai bali banyati bakonyora chibesicho tokomanyigwanga abasai 210,000 nabanyati bakaba shortlisted bakaya kuchibesicho bande morobiri yini gogo chago korwa goseni gogo chikoera 2028 igonga chibese nchigasaini kubwatukwa nonyeboni gabande bagoteba mbara chinyora igonge bengine yagendete kuyarigania egotebanga nebegete ekikonyora chibese chinyarige kubwatuka guchiasi bali banyarite bakwerikya nandi bataranyorera nubwo somera sobogare se gazeti ya The Nation page ya kabere omanyenga nyote iyo akigendere tugukira bono Manchito Murigiri togotigana na nyota page ya kabere ne ya gatatu nigebwa tomugano uri mutangani buna nagatebe igoro yense ya Russia naboigo ngaki omuwaziri Musalia Mudavadi achetoro na chia matengi kichikoba chigo kwanera nense ya Russia buna yateba tebwa tinchirende yonsi yo chikoba kegwakana bali asesegi uyu Manchito Murigiri tokwenda se page ya kane gazeti ya The Standard asiboni gabata babantu batano babere nigo bayikiwusi bwekigambiro bakubwatanigwa na ogosira gwechibesa no kubwatanigwa netenda yobututukanu eyuere yobolimo yanyarte kabage kolikigwa ase abegetwesei ase obisi omurayi bwense bagoteba ase chinsemo chirichia Arambe House Manchito Murigiri nigo bagoteba abantu batano babere nigo basoereirwe na wikibusi bwekigambiro oyo makuru nga Korolio Simantwa Muniaro Jared Purity Njeri Alan Mtai nabo igo nindo jega Geoffrey Were Evan Sisimoto na Michael Musyoki nigo bagotebekana nigo banyarite ko bakongaina omongwano yo mokuru wa sense ya Sweden bakamotebinga nigo bono batete komwa contract yo chikobaga koleta chigali chikuru kuchi ambulance ya sense ya Kenya chiaganiri na bakanyara ko baba gwikirana ase obisi umurayi bwense asesemo ya Arambe House kubwatekana gazeti ya The Standard asaba gatebanga banyarite ko baba kolikirana sei kulende gento giya chikorekana ko bakyobulimo chibes chikobekwa ACCE chikwa negate nigo chire chi milioni 50 noyo mo 60,000 Manchito Murigiri na nigo bono ya babanyara ko baba go ikigubusibwe kegambiro maiga yabo bisaba DCI gokora ubunenge na kunyara ko baba konyora kiliba bateba nigo bateba omungwano yokurunga Talali Yusuf Zaituni nigale omwibo na nigo Murigiri atebeti ungani gatagete ko baga gokonywa nyara ko baga ko beketenda ilio anyara ko baga konyole nchira ko nyara ko baga ko na chigali chikuru kuchi ambulance chimisano gochia chiriyo tebekana se wizara gosechi semo chiriwa chikote ichiko chikoba chikutumika sesemo yobochero wa Kenya ni bikone sana bikone oda batano babere bayikigu usiweke gambero lende bachikoteba ngakiyarenge murashe naliete asara Manchito Murigiri moli kyomanase wizara yobwaga chibwe chinyomba chiri chiri lirinse selieto kurunga Charles Hinga nigateba bono ekego cheke nenenkeroro gichikoba gigotene yobwaga chibwe chinyomba chonye chi bilioni 25 nje chikoba chigwete gweli chinyara ko bachigosira umurubili yogendete ko bagwaga chinyomba chikuru kuchya magulinse nabo Manchito Murigiri wesomera sepeji ya kanoma nyanga ningikilia ko bagakwanira eliyo nyara ko bakumanyanga nigegendete omugano igoro ya mubunge omukoro wensemo ya Kabete aselieta George Mushayi ubete gakoraswa aigaso mucho Nairobi Manchito Murigiri nigo bone kyombekilikia Director of Public Prosecutions kyomo DPP Kenya ko bagegwansiolia nagotebanga abantu bande bali babete bakubwatigwa kubatekana no guitukwaye niga bande barorekanira Manchito Murigiri bagotebanga abande banyara ko babakubwata digodama mochanda mange na Manchito Murigiri nigo babete gagwasioliwa aseke gambero kilikia milimani
asibachete bagaikira noro na konyara kabago kwana abantu batano moni go babwataniri no goitwa ko mubungo yo omubungo yo kabete aseli etogurunga George Mushai mwancho muri mugano ina bogonyara kabago soma na komanyanga nikekera ore page ya gatano alimo ye gazeti ya The Standard ge kwanira igoro ya eke na chiyabete kurugu ne kyombege ligete to mupira usenko yo yorogongorwa African Cup of Nations na namona asbagateba ngabono enganilia yokoura ense ya Senegal obobui bwaye nakona nobobui gochia sense ya Morocco nigo bwabere bogosoka chinkwa na chintambe na gaigo mwancho muri lingo kwana bale askili bateba umupira bwa African Cup of Nations anchire kororeka no gwanchirira gete gochia ase chitimu gete mwaka bwilibwe mo chimikianda 94 ense ya Tunisia kira yali kabage kogosolia nense ya Zambia nigo banyaltuka bakonyora ububui kulende kili bagateba mwancho muri liga iga nigo bagateba enchire umupira yo bete gukubugirwa kira bagateba muri value kurunga Lim Kishong anyaltuka bagakwane penalty ase abo enchira yo bututukanu igento kerete timu ya Tunisia ekabwa chigoli bira seyemo mwaka bwilibwe ya mochimikianda 93 ense ya Burkina Faso ekera yalikaba gekogosoli Burkina Faso nigo balinde twegende tebekane penalty ya lingi ya Maiso Marole asegosoli semi-final ekera balikaba bakogosoli nense ya Egypt wanchumulili nigo bone ense ya Egypt ya rwetabe kagende kabwa asichigoli bere ne lige asirige na lisagero nigo batebanga nige kwamba kororeka no mwanchumulili timu chiri chikororeka na gutwara chin enengenane chigotebekana chiabwa to gwanchiru mwaka bwikiri bubere nigo bakwanira igoro yense ya Ghana na Nigeria asbagatebekera babete bakogosolia mungwano yo mokurunga Victor Ekepa anyalte kaba konyora gento yotebekana egoli ya lenge yo botutuka no mwanchumulili na batebanga nige kwamba kororeka koba egente kemekenene so kolinwa gosebo enebwo chitimu chiri chikoba chikogosolia asegeti mwaka bwikiri bubere na inye boigo na rabo koligerelia 206 yoligerelia kiro mwaka ekera African Cup of Nations muna yabere kogosoli go mwancho muligereli at least imba scripted tiga igangi kiliwa tebekana ge kwamba karorekana somo chando liga ba kwana tigandara tebangi kilkia bete ense ya Senegal nigo bono iga yabinyalta kabage kourwa ege kombe kilia bwagi African Cup of Nations mwancho muligereli nage kaegwa bali bagosolete na barabwa ase finali kuwata nigwana kiliwa teba nigo babu ne tamachiko yogo tabugatia engo yobune kogosoli bakanyara kwa bakwirusia segetia segeka na omweli wakaira na bagatebekana ngabono kwirusi kuliberu setioro nigo moruko yabwente kwa gububui na igo ya tububui wechigoli sata seligena liesagero nonya nabo Senegal ya nyose tiegolia ya mona kwa gwega kombe kiwatebanga ensi ya Senegal nigo boniga ya nyara kwa bagekorrekana nigo ya tigete kogosoli yu igo nonya baire ntegeti lichikondili ya tanga wente kwa babakuruoro nindo chega ige kiombigeli teneto engoyo asense ya Morocco ikunga Royal Moroccan Football Federation nigo tebanga ntuntu aganeti kogenda gusyoto chikoba to kwamerelia engoye yo yakogera engoyo yakorekana sigeti lakini igo twa kole togo saba elitonyara kwa to kuligelinga ngakia machiko yo kuligelia kereke minano ge kogosoli gwa gokora ense ya Senegal gweterese kiombigeli ikunga Senegal Football Federation nige galoteba ye nige korekana kwa mamincha yogotoa obwene boito na omwancho muligeli gasbaga tebanga o birengere ligo sena che yaruetu telie yo gwancherwa na nige kwamba kabage korokia obututukano bwabeire asomupira asorongorwa Afrika wancho muligeli Sadio Mane oyole omogosoli bwe timu ya Senegal nabo igo oromo iburwense ya Senegal niga teba egento kia korekanire bono nigo giachire na gwetania ese birengo nabo niga gatebanga oyo tali mupira nabo igo mwancho muligeli tali enchire to egenete igoro yekeminano giengo yo yeito ya Afrika iga nige korokia oburkumurumi obonge Claude Lorey niga kale gotebanga tinko egena senga kiende na ndenga ekyombegia CAF nigo bono giachire nse mono mwancho muligeli na konyara kabage kokora igento igoro kubo tutukanu essentially wanyara kwa bakobo buigo chia asense yo ya Morocco mwancho muligeli nabo wesomera CPG yo nyara kabago kumanya ya gatana limo mweli ntate gukwanira igoro ya Mary Deya oyo olomo ngina bwa omutakanwa omo okuruga Gilbert Deya nigaro mo muswati o Gilbert Deya go somorugyoye nera nigatogete asenka yae gakwete Mary Deya nigare omutakanwa boigo niga alengo murugi o Gilbert Deya
Deya nera na kwita senjire bututukan kubwatekana no mubasokano bwebara no mungino eni gatogete gakwete nyumba onye ko inyorete ngakiri twale gukwanera abana bali bebikone Miracle Babies nere ya mate yale ko bage kubwata ningo mwanchu muligeli ese bagateba ya mate yabe atete kubwatekana no gutu ogukwa kwa Mary Deya negintu gikororeka kyugo kumisano mugano ura CPG gatandalimo nabo wesomera Diana no mate Gilbert Deya and Mary Deyas maite weterasi bale bateba kogenda gwesa Miracle Babies okogenda gwasabirwa kwanyora umwana ono mugakuria gakwa senchira yo mubasokano webara no mungino ye gatugete gakwete nyumba asenche obututuka senchira obututuka aba bali bakora buningi baikiro of course bagenderete but bone yamate ya need to know more sure wana mna ina mabe Kino manjito muligeria togo chase gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 ni gukwanira igoro ye county ya Kisii nali abetega kwene kwali tukuri igoro aigando cheno mugavana we county ya Kisii aiga ebiragitambi bekiroro manjito muligeria sibagotebanga nigo 20 typers 2 tankers nabiko innocent kero tukwanira typers oteba 20 typers titiba chitangibere na chitrak ibere ba chitiba bono igo kera to chikole machibara to kurusyo muchangoli go stotete kole to yonde chikubuguligwa excavator njikaro chirijikole machibara nabo igo okera gwa chirigereti chirora nchiro chirijibwate chirora chiko mamantera igo bona magendero yechibara intwe Kisii County is a done story. Right bana baski basongo nteyana biro musongo ikiri mwanchito kumurigeria kwa igurenga chitipa abanyamira rero yaletete kaminebyo yarendete nyamira yaletete bya nyamira totete komanya mbigedete koreka si totete komanya so murigeria talisia satwaso nkagete umurigeria batebi no musakito na bagwikora musakito na embunde at least ntomubolinga na biro chembigende to koremere mu wimene neba nasi bibekire bitimo gete bagotutomere bicha turamanyanga ngokora bire mirimo Kero mwanjito muligeria ka to gukwanira igoro ye chikanji chiro kebiragita ninginyorete kero narengo make by the way rero ntibiti enaga chiminyo kiri sana kero chiaka koliro kole magari chikole machiagare paraiga chiaegari tuakaye minyo kiri bakomo ere lindo sira Bible nandi bara koligi batekwanga etrakta bwati kwara kolira mangana mange at your age kwa kwebite sana Manjito muligeria aigaze gazeti ngo batebanga chitipa emeronge ebere nchabete chiko bwato kwa chitanga ibere chibuno mto Innocent yagotebi nabo ko track ibere asaba batebanga abasaye bono goitani elwemo nembo chikonyorera emeremo aigaze gazeti ya The Nation yo kwanira igoro yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati bagotebanga egentagereti mutwe angimono chinga kyo muraibwensa kagergo chigoswa wikego cha county ya Kisii nogo choro kwae asentunde ya kabere aigani go bagokwanira ya Julius Migosogamba uyoro mwasiri wechisemi asibagotebo manchito muligeria nga nere no alenga gulitskuri goro na nero rikwarigania abageni bagokwanira mu chibu Silvena Sosoro negatie ya baraibande abanyatu bagotebanga nentunde ya kabere bagochea como omuraibwense ya Kenya anyarega ko kora oburaibwae haigase gazeti ya The Nation nigo bagokwanira nkwana ya Simbarati asatebete bono nturiko genda ne chinkwana nigo toko genda ne bikore etunya togo ikirania abana inchi amagendero asabega gotebanga bono nigo tugukwana nilyo gelimo one voice asie orogongoro iturwa gusi enyarero gotorentera omwalembe nabego tunyare tugoikirania amagania y'abananchi angemono amagendero manchito muligira n'ekingwana kya Paul Simbarati uyoro mugabana bwe county ya Kisii asatebirenga nachikwene kyabuna chi promises chonsi chira anyateka kuliera abamenyi bekisemo ki county ya Kisii banyare bawikiranirwa manchito muligira nara ikuru asegazeti ya The Nation page ya 5 na 3 page 8 gokwanira igoro yali abeteka kwene tkiwaguli tskoligoro ase county ya Kisii kono manjito muligira katurigire tkoenda asomo tumoko nichiko kolentororo boti ruaba Kenya chimibere 15 215 police officers kurwa mesi ya Kenya manjito muligira banyati bawikirana sense mwiria ahiti
Kolento Molembe nigo banyalite bagwikirana eminsi ya Kenya asitokumanyigwa ng'ani gensi ya Chad bono egochiko take over nyarige Kolento Molembe asenseyo negati ali ngochiko kwariganiria tokoenda mutimo komokego chubuli tumirane Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kera kama tingatara Gaike taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe Ngaroromo ijana Umozu wate ya mabwari Murigereri bwa Nsoko TV Oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete oikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagosibero ngori nari ase screen ni chingero chikoretwo na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakaliya omotoya kabwatwa Bakaliya omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Merongene na isatu chitri maiga yense mambia bono Diana na koroki katuni linako bekira gali ase embeo ya Yusufu. Hapana, ile si ya Yusufu. Na gatebye njirenga nikasema ni ya Yusufu. Yusufu sasa yeye maneno yake tusiongee. Atiga ni repito kongigwa. Yusufu nyigo tete ko kumumanya. Magara era magusada ngwabwa tumugano kwale gukwanira iguru yo kwirana kwabanya nyimbo kurwa sense ya Haiti na guro ntageto chake no romanya kwira naga igantebe nga ntuntubu ati mabira ndonse tugusaba. Kai. Sisi hatuwezi omba msamaha. Muraibu nsote beti muanchagete. Utakiona. Tuagatebire kale ni nyameni. Nyameni. Manjito Morgeria se gazeti ya Daily Nation page ya 15 nemo. Page 16 niyo ukwanire igoro yabo bisa chimi ibere na 15 banyarite bakoina na kurwa ensi ya Haiti na guchimi ensi ya Kenya. Asitokumanyigwa ngani gobono banyarite bakwaliganirwa Central Avene na Douglas Kancha uyoromo Inspector General ndagaigandoche nomo commander unit commander Ranson
Lolimodon banyati bakumwarigania Mwanchito Mulgiria abanyanyimbabwo asokoma nyigwani ngabono nigo banyale bagokora egasiabo yo gotinyo bolendi asensemiria hiti nabo igo batingirio bolendi obanyale bagwikirania tokoma nyigwanga a contract yabo bono nigo yanyale tikigwika omwerio ni chinga kichabo cyo kwera mensi ya Kenya nabo igo nigo banyati bakoenda stinsemo chiria aso mwaka o 2024 omotienyi ogatano nemo bono banyale bakolega siaba century ngia nabo igokwira na mensi ya Kenya abanyanyimba bo Mwanchito Mulgeria na balega gwase gazeti ya The Daily Nation una bagogete banyale bagwikira na mensi ya Kenya asoko manyigwanga nigo imo Inspector General Douglas Kanja anyatika wikirana n'endege ya Kenya ase ense ya hiti kakaba gakabauya bakaba bagokolerwa bakaba bakwariganirwa asentra ya bene natukumanyigwa ningo bono bagochigocha motinyo yogocha motinyo kane nalibonse bagochikonyara bagoikirana mensi ya Kenya tukumanyigwa ngani bagocha in faces bagocha bakebake igonga abana barbo babande manyari bagochikonja kugocha mensi ya Kenya kolende igagando chire Mondo Moro yoromo principal secretary bwabanyanyimbo nigagotebanga egasi bakorire nigere gasingia nandi nigo barabantu banyarite bakwerwa asoko enekebuna ngole ntabare omogoko na mensi ya Kenya gwetira soko erokabo agotebanga nigo bakorete memeyo berwete nabono kabayiranira mensi ya Kenya tigabanyale bakwariganirwa banyale bakwenekia omorembe imensi ya Kenya Mwanchito Mulgeria nigo tukumanyigwanga okwirana kwabo imensi ya Kenya abanyanyimbo banyale tibakorokura senseri ya America bakaiba bagoikirana sensemiria ehiti bagotiyo omorembe nabono funa banyale bagoirana usibagochikwirana bonsi gocha sensi ya Kenya nigense korokwanga Chad egocha kwira libagerio yokobeka abanyanyimbo bae banyale bakorento omorembe Mwanchito Mulgeria tikaturanya tokoligerie clipo geria abanyanyimba banyati bawikirana mensi ya Kenya nabayigo chinkwana cha Douglas Kanja ekerari kubarigania gocha mensi ya Kenya twetu soma direct ito okebekira assemble oraindora mna banyati bawikirana mensi ya Kenya go Mwanchito Mulgeria This is the best from the National Police Service, and we expected the best from them in Haiti. We also agreed that we will not entertain any different cases. And true to our agreement, I have not received not even a single complaint from Haiti in regard to these officers. And for that reason, I want to say to them a big thank you. You have done very well, and we appreciate you as the National Police Service. You served in difficult and dangerous conditions, very far away from home, yet you remain steadfast in your duty, and through your service, you represented your country with honor and distinction. Your professionalism has made our nation proud, and throughout our interactions with other countries, other leaders, ambassadors across the globe, Kenya and you as officers have shown the way, and every country gives a lot in terms of appreciation. Mwanchito Mulgeria kwa igure chini chinkwana chiabarai Douglas Kanja nero tebiri bnabanyali bakolega siabo kolende kwa igure boigo ase gazeti ya The Daily Nation gokwanira bare abanyanyimbo batatu banyati bagusiria amagimabo asomo tinyo September mwaka wetu 2025 haba marieta bondo chige gamba ya ligete Samuel Tomboy Kaitwai oyo olenge myaka 25 nomo oyo nyatika goitwa Anstin Semo chia Savien nabego Benedict Kabiru nero nyatika goitwa Anstin Semo cho Mwanchito Mulgeria ekero mubegwa anyaritega kumutonga umoyo Anstin Semo cho chia Antibonite department yakabaka gusiria obogima bwae nabego ntubwatega Kennedy Mtuko nero nyatika gusiria obogima bwae kolende kwetera serikali nabego kwetera somo principal secretary korkwanga Dr. Omolo nigatebiribuna chiamate chiabo chichi chinyare chikoegwa
ebe nibo gose chibe compensated eribanyare bako ba gatam naboigo bakubonyora abamwe abasenchiri rengia ko mwanjito murigera negati yali arenga gazeti ya The Nation naboigo ngo koira page ya gatatu nigo gukwanira igoro ryaborokia abarimu nigo bana bagotebanga ekiombe kirya gya TSC kegotebanga wetera somoro biryo sha medical cover nigo bataranyara bakubwatirwa obokonyi bakubwatukirwa obokonyi bonde bonsi asibagotebanga kochakera omutienyo Mei mutienyo gatano chibese chiria chire 1.4 billion yemo na nugutanye nigo bono chibolete chigo chikonyara chiko babwatukira obogwenya ase chinyagitari wetera sekyomekeria TSC asibatebirenga mwanchito murgeria medical cover yabo wetera somoro bio Social Health Authority eyo bwate 8.9 billion chiabete chiko bekwanga chichiko konya aborokia nigo wikira boninga bataranyara bakubwatukirwa bokonyi bonde bonsi na nigo bagotebwa nga chibese nchire chibolete eribanyare bakubwatukirwa obokonyi echinago tebiringa nigo chire billion ya mono gutainye chiganiri kubwatukirwa guchia ase omoroberio yo osha onyare ko konya aborokia twarorire gati abo bagwesokia na goteba nango chikorere kwenda umugiro gosengo irusana nebale asense Meriasha banyare bakwira nasi barenge atangani kuri no mwanchito murigeria aigandoche adendware yoro muwazire we muwaziri bwo chenu nigatebirenga nabegetemero biryo gochikwene kyabuna abaroire bonsi bari berigetie wetera asomoro biryo Social Health Authority bachikonyara bako bwatukirwa obokonyi na wetera license yebekire bonsi mbabe bakubwatukirwa obokonyi asibonondo chekyombe gya TSC gya tebirebuna mbabegeta matukabo bawuchikonyara bawe sokya nanda sentunde ya kabere ukwanira igoro yomero biryo Social Health Authority manchito murigeria abo igasi gazeti ekatu ukwanira chisemi gosko ukwanira abalimu aigamba kwanira igoro ya professors innocent na bawutebye nga professor na ba professor tigatubaruka ba professor professor na balimu bali babugatekera kege bayimate unu kwanza ngo asometa maselo abale go some professors daktari professors kono manchito murigeria aiga bagotebanga ekegambero ekenene nigo kyabeire kegotenenia okolitaya kwabo kero baikire myaka 70 bagotebanga bono nigo yatenenirie ekiagaranigera chikolento botutukanu asense media yechisemi wetera sekiombe kya uwaso University Academic Staff Union obatebire nabo gogokana inga tibari gochiwancha kulitaya kera bali myaka 70 kera nigo konyoranga tibari yaligani kogendaka nabo gotibari yaligania kolenta aba professor bande usaba ali banda boroke bande abanene banyari bagotindira chisemi cyuma njito murigeria nabo gwesomera se gazeti ya The Nation page ya gatatu igukwanira igoro yasha nabo iko professor se abakanirenga myaka 70 tari yero kolitaya kurasi gazeti ya The Nation wacho murigeli ko igure Diana otebira aba professor bakandire myaka 52 mbako agenda ka chinguru chire chinyinge sana mo Diana mugana kwanere igoro yo kwirana kwa banyanyimbo kuru asense ya Haiti no ulese peche 22 no wesomera gabu moncho murigeli nyara ko bagokoranga nkikirikero ramangale se gazeti echinta etegweta sobwango ekora kwanya na ligere iri na gotebiria yande nali togotebi ngo guchikoba gukurije gazeti gwesomera nabwo atomugano bw'umurayigense asago tebi bali bakwamera nere ngango moko ngiranelya na inche mo basakorenga linga inche nintegerere Ganole sepeji ya gatatu natumeka mangana alima eto mugaka oburu odinga ore kerako batebinga ki onye moko gendera kondutera amatusi nande kongoro kyo bwenenu bweno na inche pakangira ninekerenge kyo murayibwense oya kwane telitu kulie gore kerarenge chinsemo cha busia agateba timbu ati mabirando singo saba gakubatebinga nigo ningendere ko basagana sana murayibwense saba kanete akabatebinga boni gese nchirere no kurutera nonye mwarutana inje tingo tegerera bali bakurigeria magana siasa bagurunga chipandit gose bali bakonyara kwa bago korobo tatibwa magana siasa ni batebanga senchire kamineje nigetete kurusia abakenya kurwa ase birengereri byo kurigeria ibintu biri bigendete gusumbwense ya Kenya batigale ase chinkwa na chokora matusi gaba Kenya innocent burusi gubale ase birengereri biri bya bakorengereri key issues chiri chiba affected ngokwa na mulegoro ya
school fees ngukwana muri igoro ya mache nchara ngukwanira igoro y'ebintu biri bitakere bya key governance bono bali bagurukwa batati ba siasa oyo moguru nga Barak Muluka gagotebanga erese birengeli bya egaroche tindo chingo murai bwense na ikaranse tense ne timu yaye bakaranga bagende nyencheyu ni garoche nga murai bwense ine nchira ya manyorire yokorusie kirenga kilimo gukwa n'ebintu biri nga key issues mwana ali alingeta inchi budget kwenye moko boli go 17 billion murai bwense wa mwire mubasa kogenda tali abirengeli byane bya innocent ne birengeli biri kira se gazeti agatebana akobabuli ngabono mubwataki n'abana inchi tumati nga ibayirire role yabo tebanga you brainless. Yes, yani umete mundu itawati bongoronye nobwo oseje kimoni kuri no mwanjito murigeria mugano ojo noro norase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nomo 5 nemo mwanjito murigeria naro na igukwanira igoro yo muraibwensi ni chinkwana chiaye na babo yo mito innocent yako tebiri nande twayokwaneire mono mugano ojo kolende gaiga muraibwensi agotebanga na buba chakete mugancha katinga birango saba aya Linda mwananchi batebire enyencho yabo ego chikobage kogera batwari ngende nga parallel convention iri tukodie mwe chikobage gutwara kilikuru kwen DC eliye koragwa na Oburu Odinga igora yaniga kwane tuno mulikibwe kya mekyo Edwin Sifuna uyo batebanga bono niga bachikoba bagutwara convention ikuru kunye y'abantu People's National Delegates Convention niga batebanga nigira chikobage go ikiraniwa nabarai au na mona saga tebe yo Oburu Odinga nige kororekana ekoba nkogenda mamincha ilichiko naboko jara kabako gwesomera litukuli goro nigo bayakwaneta ya bale no senator we county ya Vigo kurunga Godfrey Ososi nabo yigo mubunge we Mbakasi kurunga Babu Wino no mubunge Oliosuna East South Suba South mwancho mulige nasabire kwabira mubugo Suba South kurunga Karoli Omondi ayibabetu bakwanire gati yabo mbabat kwanire tegoro ya Winnie Odinga bamotetinga Winnie you belong here aruche boigo bako momochio muraiwense nabarai bari bakurutera namangana aruche babwe wina otebanga inkeke mokoro kyabana inchi mbwa kiechi okay abante merongene nabane banyorire binyinyi bya enyamoleo nande bakari goteba aba bakonyora kira lituko asabante 50 babere bakari ko babagosiri ugima bwabo ko bwatekana no buruire bw'enyamure mwancho muri bwe somera na kumanya nkekyo asbagateba nigense ya Kenya bonige bwato mubaro babantu bagurumwe milioni ya menu batatu 1.3 abande onyo gutete kumanya mangana ya mafuta na ndamangana alitokonyara kwa batugurusie se bintu biritugurusia samara banse bigurunga minerals na boko nyara kwa baguga somera chi company nchire chikoro ku chirijunga Blue Jeep ichine chi company chiyo kole biasara biriye binene bako nyara kwa babako handle ibinte binge na barungu kwa na balenga chibese chiko chikoba chiko nyorworo nchire chikobe kwa se economy yense ya Kenya gaiga chiko irwa chibekwe se economy ya mini chibekwa se sales chirichia chinse chisko yakora bagoteba chise kobe kugaiga Kenya chira basego ba chigosia kasia kiliwa samangana liya batebe kanake siasa ngobwata mangana yu no morai bwa banki okurugunga Kimani Ichung'wa agotebanga nigo bono batete chiko bakoranye bili ya chire nabwo somero manya mungwano yomo oliwa geturo tacho no mugavana bwe county ya Busia ogorunga Opolo Tuma liya leko bagakoena na embegu totebanga kitojiruka Nembegu rabiga yo chikosimeka yo chikosimeka kamwa koro tacho embusuro by the ine ya ngombe embusuro bado embego ne embusuro nabo bibiye kaino adigato ende embusuro mungwano yi mwago yo gorunga Yusuf Suleiman we myaka 30 no yo moni ganyare ko bagako genda busyo bweke gambira satagete umugavana mwaka ne chishiringe milioni ya emia yamo kubatekana no rutachorua mwagete kerare ko bagako na nembo rutachorua moikerete ndwa moikerete asini ni lakini ndwa lengero nene ngate senyencho ibinte binge Iwana naumiete innocent okay wajubu ligeri namagana mangaza goteburu tachorurwa moikerete sata bwenerete igekera gokwa no mugusio minto ne breakfast shooting gokwa na ngaike bati daratigira agere ni innocent ngagete na baba okora obonengi bamanyenga na umiete nja moikerete ntacheyo na gekyo usubate yamo ndoche chinga gichi yaminyogire
page ya 23 nero ni bwato mugano monene gaiga bagukwanira igoro yo mu bisomo nene olio ogokora sebe nkiene ne yense umuswati uyu koteba ngani gobono abetega kuritayo kurunga Mark Damon kurunga Jacqueline Mark Damon umusorero musachoe asekilia goteba nga nigo akobwatanigwa na kilio teba nga ogukurura akururete ontoyo mabu muswati ga goteba nga bono gachita gasabi gintu giguru kwe divorce batigane nabo igo mugano nora nigo bari sekegambero nabo kunyara ko bakugwe somero rorenga ningi keroro nande nigale asense ya Kenya mwancho muligili bagoteba nga enyomo eyo yabo yemerongene nigo bone ligireti posio gochikoera wesomere na koranga ningi kelikero mugano senego na gotebi ya appeal na kwanira ino sentiment taraswazi chigo sorry na kolire wanza ndigwando okay aigo mwanjito murgira se gazeti ya The Daily Nation taite wesomero mugano uri gaiga gukwanira igoro ya aviation nigo gukwanira igoro y'ebiti by'indege imensi ya Kenya abagoteba ngo gucakira eikego cari twalia tichi gatatu on Wednesday tebari gochikogenda emeremo yabo bagoteba ngo bagucia kogenda umugiro ikiagera lichiko banyarete bakubekanse tariki 15 na ibere mutinyo kabiro manchito mugena nandekero banyarete bakogenda strike kukira boniga lichikerio tirachaka gukora imirimo asaba batebanga nigo abakora imirimo baoneire tibaranyara bagwikiranirwa engeri yabo nabagwesomera segazeti ya The Nation page ya 15 gagitinga emigano yande kuruga iga Innocent yanyarige kwera kurende umugano tujuno naraga igara file dabo muri ya kunyaraka gwesomera ga moeso gankwane ga moeso kubwatekana ne company ya mo lietandire ya linga gazeti ya The Daily Nation gatese front page na ekorwa nga Starbucks ba ba moeso ase kubwata digunga bachiko bakoligiri kine kirakini nakwere naba lawyer nge batatoiga nababuliri where is the problem ngayo mochando berete ebante betie ekigambero nke mweso lakini likabeso ndibugate strict laws igo nabekwa banga nabera bese gutoka nga umugano UL is auctioned or elire igo naenda kotini gendera chigote bangelinga ki ekera mwale go value igende kia mwage value tichibestirense ekera the current market chibestiriga muligeli chibestinde mo momenta magana yagoroki na nobo ene bunagotebanga siasa ncha soetoro of course apparently amakabeso na siasa nabera segotoka ine multi billion investment wetenga ne billion okay wano kibatindido chinagenda tekobekese giga nabeke katuni gali lakini tigatorarigiri chikatuni chiri se chigazeti cheito chenta takwande se page 12 che yanegere se page ya emerongevere nemo ase page 12 ase katuni eroro gwa nabo yeligere tiabo bagaraje mtete kukwano manyete dayana baganasi nyugo kwano kwana liyo kakino sente ne gazeti yote watari ai wa abarayi basi yasambaru tele na punches chiamunwa magana yomunwa umekonda hadi masikio imekuja juu umenaona mpaka kichwa karibu inapasuka jimu naondochi watabire jimu naondochi atogende n'umwana minto matiya ngitusukumano sawa machito murigeria yinkura segazeti ya The Standard ya Katoni yanega segazeti ya The Daily Nation nero nigendo chigego muraibwense ari gaigamo ino amatoba ruteiro gorugaigo manchote banga presidential mad igandoche na Eugene Wamalwa naboigo Fred Matiangi na segari koruta matobo manchito murigeria ekirauning kerone kere kirauning keroro no my the king king of the jungle no ligeretia awa bono presidential mad basi yalira nira matobe yobura ibwense aboroche buna bakuruterana crown ki arusi ukiabekirira ubusia se dashboard kaende wanchu muligereri
Ebikorota bire magafsi no muntu tinini. Igabono oranyono no mulindi naro, we don't know what is happening. Mburango tuere lakini mbure go tuga igane ya matobe bakuruterana. Na matoba bakuruterana. Wanjo muligeli nabwo ateka tunia ya mbili nabekagali. Esembeo. Matio somo director itona nyora nako ibekira kale. Eroche kera chinga kichindo roche umuntu yomo. Abwate bunduki arasiro montonde alafu orekero kuligere ligabu ne school itukolinde moche momboli esencho mo director table child lakini nawo kwa kuchute takikayo child sawa child mambia ngotebande sawa Manchito murigire mambirane tumera na sense mo yechika zeti boniga turamwarigania omugeni itase studio kwa batumwe yakurumwa Robert Nsongo rero tuchiko batogo kwana nere igoro ya macho muchanda bwa mache na maya na nabwa tamaga na mange oigo tuchiko batokurigirira mange Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Omuntu mulire Nensoko TV ngeta sengiye Nensoko TV ibwatira sengenje kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwase bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwase county ya Kisii eritrea Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta mana magia ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Warusuru gutaro rugandiro tambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na wigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 Nabali b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere
Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egye Soko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bago Antona Erieta Suarez. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. ya kigimo mwancho muligeli chetre chitaika ikomine mo maiga yechinsa ibire semambia bono dimaitenga bali kwaliko baba kweligania bali bali kona ko baba kuligereli ngabono lende ngogenda ndi mugundo kokorande gintu gite tabira toke gusiye mbura nende gutubona mambi by the way togendete ntugo kwanda kurwa igazi na tawa stoka tebanga ayo mugusio minto chibara chiri clear nole bone ga bande batebali rumbeliro gutwa match na ya maana sana sobugi mabumuntu nade to tebanga nigintu kilikeganiri kero tagete koigurera ngo naroko ego kwa nenya gitari bakonyora nga chinga gichindo mubiro go ingiru mono gende tangani ukore unga gabe kirwa mache chichuba isano nemo wanyora eke ndo moroso chire watabugo wesibi go koyuga chinguru cherani abande mbaroro chinga gichinde garabago tebu chayo bakoye inyora senchira yobororo sana wanyora etoige gatwimbure gatwe nyinge ekabusa kire bintu bya bikagenda kigali nchi asombu gaiga abantu bande bakanyara kwa bago sirio maigo kera to kwa na match na mangana mangi nekero tagete kogenda igoro ibwo monene utete kwa bigetongwe keya Diana kerago chali tukulia Jumabili ogwe gate bya abantu ngabono ne batise yo kobe ya match stake kibuna chia beri 12 ngomba asemambia bona seskene okurunga Roberts begurukunga mwa mugusi timati kose mugusi Santa what company is an association yeah akibono genda te Mr. Robert mbiamono Richard yeah igobono ngoreta makosa mange sana I don't know why Italia uli alenge Richard so much I mean Robert but Richard ngakyo enda te kulitu alenge I think it alenge last year happy new year lirira ilago sira toga post toga genda igo ndochie ndigo kora na litua kwa tua chakira match Nairobi mbiere onye Kisimbiere okay kisiga je gwaebe kabwa goiga gokware ngoro igo meno I was there last week neigo ndi mna na chiterende na bondo chemura ngendrete no Nairobi buna zuriga ndoche yonse mbiere okay yeah go moncho muligeli kwegule umushimiwa Richard Noara mangana gabwa tubu mangana ya match na mono na baratokonye komanya igoro ye ngakiye mburekere gutwe nyinge ngikiri turabe togokora litanga nintete tubeke inkwanere mure nene mono sana tugukwanere igoro ye toigo floods chigendete ase chinsemo a tene taba Nairobi no nyengusi chinsemo njiro kuigunga mbura yache yaso nyumba ya rusi abantu ese barenge bagenda isiko bono tete kuramanyanga akia abantu barabaye bakumanyanga umuchando yo bwa mache aigese tomenyete nabora tubwate tigato chakirabo mbiamono sana soko ngariga ninde asensoko TV inde ngubiari to cha kukwana macha sensoko otherwise aro asa mangana mache aya na mangana akoba ndatebe are perenio usakocha short range na manya kocha long range so tari gendo kere surprise that embrongo cha kutwere nyingi tumanye kwepanga mapema
so that riri embure gutu twamanya na kitogo tumie embure ko tokonya into otherwise negento kebonete buna all the counties Kenya ngima ebonete kumanya buna ritoko twara short range oseno nye chiri long range chigocha bocha ine opportunity orire tobonete gwikaransanse to pange mapema na kitogo cha ko harness kose ko kutumia embray ko increase economy kose ko pange bintu binde biri bwenerete buna bono buna mwaro che Nairobi buna yarengi ketari gento kiarenge bune surprise na ke nabokere na inde ngo kwandra tore bona iga na inde next year na inde ngo bakiri but that chi department ichi to bwate cha mache most bali abantu barasi chi department ichi babone to ko ba proactive bamanya we panga mapema buna Nairobi buna kwa roche ekitari gento kiarenge surprise mbate bete na meteorological department ko bate bune mbrango che na bagate bune mbrego cha tari mbrenke ne mbre nyingi gocha gocha lakini budget ko plan mapema na inde binte binonye last time rina renge kana gotebi ngagotebi there is a very big problem in terms of policy formulation ngagotebi amangana storm water management a policy netakire so that a guideline wasero si chokora gochibosio chogo cha konya bintu bune bigotoka buna bono igawi ntono bune tutwari na inde flood management policy na kitoko prepare amangana flood management na inde it's unfortunate that buna bono iga naroche Nairobi County ya bekre around 8.1 billion gocha ko deal na mangana ya floods ichi unabagoteba infrastructure ibintu biribita kire bono ko chakurenda maji je metaro nini lakini ase chibese chumbara kwana the a percentage gete ribago chakubeka mangana ya water policy eriego chakubwate binte byonse bitato at once flood management storm water management na solid waste management okay igoko kwanire bintu bitatu gwatebere litangani igetekerana na igure gabwa kwanire storm water management nere yumugusi narari utete kumanya storm water management alafu watotebiri igento kende kirega igano guchikorigererie tagataga gose ubi solid waste management igo gwatebire nga flood management bonekera awe toigeye mbura ya ture wona mafurika ya chire nero ntotete kumanya ngeke ko manage lakini ntugwa kwanire kenene gaiga ne policy omo Kenya kera kwigwe policy gakorengera linge binte bikori kunse nabo birorora kinyo kubwati that is where we draw the line anoto kobeko mubaga twate abantu likogenda busyo egento kirikere with egento kirina within the industry egento na beire na chire ko realize most of the time chi policy chi the government go say the county governments mbali kwenye ira as a serious step yogo cha kokonya the practical part of it na kibago kora bono konyora buna bono iga I can assure you egento buna the way the USAID ya chiteka pull out as a go support bono iga there is no initiative korwasi counties in terms of policy formulation go say strategic planning mbapo ati ona buna abantu bakuganya abantu ababacha kuruisiko the NIDA bamanya gocha balige bate egende kemonya koriraga ati flood management go se amangana water resource management egendo moborete nesheri bamanya gocha with their grant go se with their funding bamanya gotobeka toikaranse bikao tomanya gopange bintebi but right now ogende even the allocation chiko gwaseko cha chi department ichi mbari ko kuzingatia na kitokoro si guidelines chiko cha kutokonya that's oroche bintu bune bigendrete buna Nairobi flood management ye teriko cha Nairobi ga manyete buna ati ebintu mbiro construction cha korubobe as on riparian land ebintu bindi lakini koru upstream koru ngongrogoro koru boyko dagoreti go chinsemo chiri all the wetlands amantu bagachire igo urban planning ito nebwate amabuli amanene mono
urban plan is a unique component eliero, because sometimes I don't know, tinda understand these engineers abakare ross chinyomba up to riparian land aba engineer within their schooling or their training mbari gote bigu such kind of things gose nonya abantu ba survey mbari gote bigu that there is a level you are supposed to allocate land for development igo egente getagadio kwa roreka de kokobolia degete korukunga ngakimiro bili korekana 2026 watebire wataire 2027 into expected chimbuli chiche wina igembra ya tule 2028 togende ekwamba korekana oso muchando itule ekere problem ne yachire ekobe political question abantu abange bago kamba bono bago kwanere goro yomurai ebengusi because no nyegusi twaro lire chinga kichinde okonyora chibara amache achirira akolira kwanyora abantu batabange bareye nonyene membere siteyo eseme chande yonsi pitogweterekere mbure go tuyatoiba ono muchando climate change was this is a political and a leadership problem. No, climate change nero, that's why uroche emburabune it was not expected to be this much, but yamekantebuna emburangocher but not this much nende bono oligiri ya change ya chete mapema ke kanga bono kanga without onyarenge koba in the normal circle kanga bono embureko chaka gochu towards April like ya chete earlier, so that is part of the climate change part of it. But then the mangana water management components nyingi nendo rochuna, for example in terms of yutogote storm water management storm water na macha agocha mangeri tiembreko tu nyingi ayobo nete ko considered when riba kora constructions ne bintu bindi lakini bono roche what they are doing the ase chi drainage chirichi amache chirichi nkorake so konyora sometimes mbaliko genda west rireko genda yanyora chingoro chirichire naked nchibwati those manholes echafu area soime nenda abantu bande in terms of yesingenje challenge nero abantu bande batakiti kuira west aseta keiri baikagari banyore manhole kere opened bara igangange baumura go chimi mbari ko manyabuna egente ki amasakara igo sebinto binde kwenda bire bibwata ne ground igali imanya kurcha korete shida ego wakwanere nga intutweka responsibility itenjira to ebintu byito ukubonki woite ubi setokobeka nebintu binde biri totali kobekera macho boroso buna wakwanere ekera tokotete ko bwaniga togokwana na Nairobi twayibitira ito are you satisfied in each county cheito buna chigenda tokora planning ya mangana ya mache enkisi na Nyamira? In fact, I'm so disappointed that all these departments are there. Lakini okocha ko understand that the people within these departments are not very well informed. Nkwaroche nonye I can only give an example for example in Nairobi. Abantu bari bako deal na disaster management. Disaster management na abantu bechi library abantu abande I don't know, they are teachers or something. It's not part and parcel of their training. Abono mbapote problem just because you have a degree it's just a qualification at nabokoba okolikwega siandonsi and nainde again the taken as a political statement that amangana mache igekoba eko irumna politically that is the reason why dirio muntu akubolie kirugu whether an MCA or a governor or a member of parliament, this is somebody abo nteko correct manifesto agotebi what is going to do in accordance ne problem elimo bwate as a county yubuna bonega we have a problem of water, we have a problem of waste, we have ebine bintu movement ko ligeri mungo chana a very good manifesto ko say Paul agoteba what is going to do lakini most of the time uko nyora siasa ko swa ebipindi byabe bingi popularity ya swaime so mwacha oromonto tapwati obomanyi oroche for example in Kisii kunatorega we've always been pushing for a water policy. A water policy you to a currency tense tokanye suguma with the USAID. But the moment the USAID even the beyond
Okay. From there ntwanya gwikaransa gose ntumanyeti policy yachetega kwama se yakwamete guchi. Okay. But gokogenda uligiriri nonya even up to now. The solid waste management policy that have completed. The current the storm water management, it is somewhere hanging there. Even the flood management mbio na indoko cha konyora. Some of these things, especially when it comes to emangana flood management, ndobate gento tokroka DRR, yekroku disaster risk reduction. Even tobune bitomanye tebune mbrake gutu paka bibo. But disaster risk reduction abantu bategerete even tobuna UN gose UNEP. Nere boate programs cha disaster reduction management. Bono konyora buna bono iga nonye ririmo abaishimo bakora budget mbabo kumanya ati imbura na bera tu nyinge tutware disaster ama chibete kube kukando for maybe displaced people abantu for example abantu bari banganyi na mache abantu ibintu byabo bya irure bintu binebi there should be some budget for that emergency. Okay. Tukakwanire gore budget ngoko ba blamed wasengo bwenete kuligelinga policy chigose ama ibinte bitakire ko babiko be kubirigelinga machaya alendira buya ntobasa guikeru ne toigo echetwake tokore umubwenta ko in charge. No, at this point the member of the county assembly nare supposed to be informed that abantu bayenga ibari. You cannot be having at all the time riembure gutu abantu basirire abantu bakura abantu ba very displaced nari omoheshimiwa ko minyoka gocha kureta chi mattress gocha kureta bibuyu gocha kureta bintu at now is coming to okonya abantu monyene buno a representative. That's why you are representing the people. No bwente ko manya abantu ba yasibali. Okay. Kwa manya buna abantu bao na kigo cha kubalinda. Okay. And that one is also even for the governor. Okay. Na bwente ko manya all these things. Okay. Biabona sana Mr. Richard yasema biabona tolenera se studio ni gwete garu mu manyibwa mangana ya match na ndemono ngurigire liale oranga kia match akunyara kwa gako tumekwa na boigo kia match araba seko gaba gakore tumuchano kwigurira kwa na mangana ande akonga risk reduction igisonge kedene bawo chabate banga kizungu kubwa ade boigo togenda kurigiria se county cheito buna bono gwatebire disappointment chinga kichinda kero kurigiringe policy ebwenete kwa uchinguru ikira ni ukwanyoranga sector yuere under financed ise kurigiria chi department chinyinge kero tugukwa na education bintu binde patia macha chakira kolekana over I think imbrera twabwate nyinge sana ne ya last year but one eli ya buseta bantega ikatuo bono muna gusiya rongo sana kwanyora chinga kichinde ya chiroro bono tete kuna kuligereri gwatabire ngente kitokiligere na chiroro enga kielia tokonyora chinga kichinde gwatebanga emochando yetu ayo predicting na borado sechiko barakini ndoche twamanye severity yayo chire unabona igabona mambekera darukuruka banners egotwa egotuga iga kurumuino tiligotu oikaga iga kwanyora ensere enyomo sana twaligererie mbuchusi ibwango iga Mr. Richard muntu ndi bwensi utete ko mu MCA ne bangusi ne manasigete egentaga ti abantu bayenga ninche mbaligerie simokorero ubonchoreri bacha banyora gali ese emetali gwita no konyora to correct chi structure chitu chigoteba cyo okole biasara. That's on go thebi echisheri nchiro chibwente kubeku so that baba strict on asa machika hiyo. For example nonye amachiko naro agoteba you need to take care of emetare hiyo. Emetare hiyo rocha sabakobeke bioski goro echina chibono echina chitokoroka storm water management parts ose drainage systems. So konyora diriba gocha at some point nabo maybe bara consider maybe kuagacha chikorende chu on top of chikorende chu lakini rende most of the time as a problem gochera abanta bakubeka chebioski biriguru mbiri kiri professionally so bono konyoro muntu riria onirie bintoga amasakarario ogenda uruta ase metaro elime that is how bono bagocha bareta chi blockages chiri abande bagokora these things umuntu agocha tuagacha without any professional
engineer gose anybody rio maite kwa gachabuya enchiri erabeku dasoroche aba Chinese abali bagocha their companies dili bakorosi enchira nero bakorosi babeka nonye those slabs because bamanyete in future ngocha kurusiguchire so that they clean na inde okonyora bakora cleaning most of the time when we are approaching towards the chembura there need to be maintenance yechi drainages yechu abantu bagenda barusi those slabs ba clean so to be ready anticipating unembra kegocha tonyore chi drainages chire very clean so konyara that part that's all ritoko tebe policy yeche okonyore policy une ya solid waste management okukwanira kanga bono nto neighborhood solid waste management associations nogenda bunemba kasi ogende buna kamkunjiga abantu bali abamura bali bako bemta bali bako bono bako green armies bali bono babone teko ba within an association within a neighborhood bako kore bintebi embura rachi gutu yeah machi tokari konyuga bwato muchando manene sano mwancho muligiriri ne nkwana tubwaterero yogo kwanira igoro ya machi na ndo muchando yorale tuna muchando bweto igona bera tokino bwate birengerali sachinda bantu nonye ngusiga ali nkwagacha bali chinyumba kwanyora mbali gokora gintu gikuru diligence no kumanyanga ki sere wasti gusine kero gonyore cho yali kwagachu yanyoka yagenda they related na machi. In fact, ase chichoe chuna kwa kwandiri most of the time a distance nero takere ya gachu utareka nonye roche ase rive gweta nonye ke kotoka muna ngobe kore chogabu there is a system kwa gachechu you because by the end of the day dizikwa bekire cho you storm water yemanya kuche soimi bakerusi cho you mali and secondly ndobate kintu kuruke seepage dizikwa bekire cho ange na roche ekonya konya goso abantu bali baka maybe ensoko kerego chimate abantu bali banyora materi ya very polluted and so even some of these things maybe into people nete cover at some point I think nonye na igwete sakaja bunago kwana I was nkaba surprised how comes you cannot ota mentioning into ku water resource authority otebe bunati we are working with the water resource authority to give us guidance go na kitoko korega sikomo batokonye batwe professional advice asa mangana match kero gurigiri department ya mache gere yani echaire from the administrative offices tirito bugate chiko korubura kurigiri linga kibito bigokore wakoranga chinyumba cy'uburayi ne chiri koranga mache nale crisis mono no a problem ito bwate na abantu baitu maite bajite bakanyora some of these systems nchiro na inde asa mangana mache most of the time vanchi teko korege ndo kirito ko reactive actions rio mochando beire na rebo cha realize unabono sometimes ngoge churi nkora people are losing life ki ndoche and if you go asabuna China when they realize a certain bridge gerense insake igo bako plan vamanya ko na ke bridge ya machi na chete ba wako vamanya ko korete bridge rigoro kidogo. Those are the kind of things we expect. Na in the asset department ya machi most of the counties yabo buna kisi buna manyete a budget ya kisi ya machi gere around 6% of which is very low. Naenda bantu most of the issue area bantu wako deal nero na mache and if you want to build our counties tunyagache and abantu baitu banyore something from a budget ya county amache a budget ya ibonete ko yenda not less than 15% again that's amache because for example in Kisi ntopate irrigation embure bunego tuiga we can use irrigation koreta again to food security so konyora we are not entora focus koligire ya mangana amache tonye budget enough
so that nonye even if it is in Nairobi egento bakuruka Green Army ogenda se budget ya mache chiwezi bakurusi to go chukodina mangana Green Army go protect chi drainages na maybe ko kodine bintu bya mache. There is no budget for it. Ebine bintu bakoreta katima politically bamanya ko kora some supplementary budget bwangu barusi chiwe sabareta gocha. But one rocha bon even the national government ya chire Nairobi ego koregen to bakoroka I think bakarikwa gopanga about bakonyeruka regeneration something regeneration bakarikorosi Nairobi River buna babegete chigabi onzo gocha buna bakarigopanga mangana Nairobi River Tonyo match finally go Nairobi River no ligerede not very soon not very soon lakini rende amangana match in terms of match ari tokunyu ali akari korukuru Ndakaini dam but bona Nairobi what they need to do banyerosi it becomes maybe na vera some serenity as abantu bakikaranza and even we can other activities chiribara kore boat riding ntogoro bintu bunebi bachomulire bina kwigore tole na Richard Onso gasema bya bana no mobisa kuligereria mangana ya match rero twatebaga tugo shift gears twaligererie county ya Kisii yaletete machinery chinene sana kero kuligererie sebira gitabiri perhaps mbije byake no ne memberesi ya match okay inche to understand why you launch machines I think what they should be launching are projects totebe project get enene kokoru so that these machines chichembaka se project here get the equipment kwa batabugati Mr. Richards okay according to me account having its own equipment there is no problem with that but then sometimes we been to that some things okutira some private sector viakora so if quarter all these machines you go where the contractor is going to go where to be very honest na inde it is good when you launch that's roche my understanding unana roche omuntu buna Kibaki the way Kibaki arenge okoregazi there is no single day Kibaki launch any machine but dizia ko genda ko launch egasi whatever ne para kokorosi BCD you see machines there so ababakare ko kora I don't know that bakorengere ko chimayaga ko se I don't no nyamira yago romanyete chi machine ka bagora chi tractor and all that but that one is I think that one is a misplaced priority misplaced because I don't think the county is supposed to be they're supposed to kokora those things a county they work on the proposals the budgets the nini they do procurement they get a contractor bona ba country cost ribaga bali chikogenda bana ko hayo tebenga tuaje tokahaye bira gitabia renge 100 million boni gatubugate bito self sustain bokombe bwito to kitageo chakuru that's kwa morabantu bali batigara roche no the focus for the county is not supposed to go to that level of machinery doesn't go there if there's a contractor kwegwe para nero go chikuliga si machines eju ribakora procurement bakora bunabono iga I genda Kisii county gali look at the machines ongwa yagorete most of them chiraire gali nchiri go koregazi nainde by the end of the day ribako chakwe contractor the contractor will come back again to hire these machines from the county. You go in the county achakire biashara. Kwa rote. So I think for me onye narenge ko part and parcel of the county assembly. I will think for me that one will not be something that I will advocate for. Because that will be a conversation with kolinde tigaturabeke samangana ya match. Boni ga Kenya ga igakero ko yirigere yonsi pia match akirembura ya tule uchakire kuruchinse mu cya Northeastern umurake roche cha amacha cha sombe tugo mali yabagenda Nairobi atwaligere sekero kuligereria buno mo South neta mangana okuligereria mangana ya match na yabago ku practice independently ko license mo yawo ntobugate practical examples tiritoraligereria twaro lechi aletere real change asugo koru mu chandoyo bweto igekerego chichate basagosalie bintu naboigo ntobugate chi county chinde chiri okuligereria nona sama isa okwaranga echi they are doing well in as somebody okore a lot of research in terms of water resource management and I've written nachitegane kitabu kirina korogeti about amangana community development bon mbote kitabu kya kabiri
egitabu gikuruku hydronomics and engineering dynamics as to karekuligiria mangana a water engineering from the ancient time gocha up to date. Up to date we have a very good project in Ethiopia. Almost our president na chito gochkorire project hii. A project hii ebwate so many economical gains in terms of water. You estimate kurwa so much. Sometimes in Kurengere nateba, if Kenya should be thinking, amacha yakari kuru all the way from Mount Kenya, achi go Sarieb into through Tana River, achi go Sarieb into in those dry areas matari, flooding Yamanyakobo. Why don't they come with a mega project? Ego chakobwata amachari at some point, so that amachari achi go Konya in future. And I think if we can, if we to Arab and what is such kind of every I think Kenya now will be in a position ilibono kushika wochimutu para cheko babuna bantu moko ni estima na at the same time amacha alia tumeke gochi notista nigali arosi endagera n'ibintu bindi. Igontoranya ora practical examples yoraligerera. In Kenya bonega. No, that's what Ethiopia is a very good practical example. Na in terms of Ritoko and Asechi deserts, encheranero there's a technology achire. Apanto bakoro si chingoro in a way. Amachari achire emeteri as a chingoro echu. Omotori otwara amache for at least for a longer period. Okay. So that Yamanyako go create a very good catchment area. Okay. Yeah. Manchumuriye semambia bona muna kwigure togenda gukwanera igoro ya match na ande tu akwanete liri last time Mr. Richard Inyore tu akwanete igoro yemete ite muna tukali gusimika tubwate mete ite korwa indigenous trees twaletre exotic twaletre menge or usi kogenda lero to kuligeri go chinkongende megamu yoko korori ichire. How do we address that one? No, kisi tuara temere ntu atemeta mangana yemete. There is a policy, and there was a directive, and if my memory is correct, no nyesimba na kwanete the governor yemete roche aka advise abantu basuki yemete kuroche, but still bado ntubate challenge in terms of groundwater recharge. That's roche most of the boreholes chirichikare koremu in Kisii. It is unfortunate that I can give a practical example. Una marani level 4 hospital. Nebwate borehole eremire ororo. Mbaje tenende bakanyisuki gochi sake, but the borehole does not have the water. Na inde asa mangana chi wetlands. Chi wetlands echi na chi emete yuba be kremelingam. Nere kare ko dry the wetlands. So I think I will keep reminding them that ko gazette all the wetlands. The same no Nairobi ga the wetlands chirichire koru dakoreti ruguru koru ngong ruguru. They need to be gazetted. Ntobwate Nairobi dam ga. Nairobi dam nero, even there is encroachment there. So all those wetlands, they need to be gazetted so that abantu bagenda most of the time bakobeke milingam because of milingam ekareko dry amacha yukurwa say these water sources. Okay. But in terms of indigenous trees, I think emero verinega andrete people are really trying. No nyenche organization yane ntwache tokava funded na abantu bakoro ku Rainforest Alliance. Bakatoa now what you need to have improving the catchment. But rende kayaba into something alternative. Okay. You want to begete kawa ekoroku Batian. So we have got almost around 60,000 seedlings. So this rainy season, we want people to take advantage. Vache vaire seedlings echu wamanya gosimeka. Okay. Yeah. Wakwa nirigoro gosimeka seedlings echi meteo nstralito gosimeka chinga kechiga. Machumurigelia semambia bono muna na watebi gotole no mobsa to endate kurigelia mangana ya match na bura toki no bwate birengera libya age number ite studio ge 0788666663 enere number ite studio lero tu change rende goro gears na vera toki no tate kumanya gento gete igoro ya match ngikilio tate gokora bikora
miroberi ne mengera orona match na aro tuguna gotegemea torore ngakia guna ganyara kobaga utusukiria ubugima bwitu guchibusibuna na gotebiri nigabwate ubumanyiguru ya match na namo na gotebiguru ya policy planning na koranga akia match akobaga gutumika gaiga nese gitaseni gitu gya Soko TV semambia bono astogendete gukwana no mobiso igo nabo gwa kesi migo chaga igori ki ujumbe ya gasense meli ya SMS ogenda sesemu ya Facebook utwo bekira na comment na boigo nabo kwenda sense meli ya YouTube onyare kobago subscribe ni matama ngana ya match bintu birole binguraga niko bago kumanya namba itubuna nago tebigere 0788666663 ekero gwa kesi migo chaga igago keyeliogi elitunyara ko batugukwana naye ase gili ase amatukabwa ngoiga problem we na twa kwanire yachire and all this the blame is here like is it Naivasha or Nakuru negendete guswell match na endete guselia abantu kurwa somenyo buga barenge bakagenda Naivasha no neroro konye bachire chigendeta match achakire koira na se chinsemo chiri chiare ngoro chiaye we likely kororege ndeka mineke no nyengusiye kera mwari kurigiria mangana mapping chinsemo njiro ranyora majara jigwira na rusia bandesi bazoire no in fact egento kirikire na abantu basoira sa match the water resources areas nonye what is happening in Naivasha in Nakuru abantu abachete too deep as much bona match ikire bono akare kurana it is as a space here that's why sometimes that's why at some point I'm questioning the Department of Housing and Planning ilibakoru some allocations of lands chiri nchibwenereti na inde kokogenda even kokogenda during even the colonial times originally most of the allocation because una barenge kwagacha they never encroached into as a chinsemo cha mache okay nonya bono igakokora nenye Nairobi abantu bali baburi tukuru chinyoma chibogwire na nini abonsi pi iko bachete chi side chiri chia mache baethaniti na inde the reality ne ribuna amache once iranire atakete it space there is nothing you can do kera ira atageto ira da sabgerete rara gote yubo chumurigeli nabo gwa kesi migo chaga ige koroba yagendete kwa gachwa sense melia Westlands so bwango igando chibagoteba nigo yagukanire na bwatekana na kirige otebekana bono iga nonyetera ene kiguya batebanga nige oboreire ngomuntu yo musirio bugima bwa esemambia bono ayunali agendete gokorekana semambia bono mwancho murigeli kurwa sechiseme cha Westlands aswagoteba ngegoroba yarenge asobwaga chiagendete kwagachwa nigo yagure na goito montoyo mo ntonyara ko batokonyororo botiuru asenchira wikira rikere chiachire businido chesi minere gaiga tagetira bira tokere lero ntokalia se siasa lero turasamagana ya maje turanyore tokonyora gento kibire bitatu muntu mintata ete komanya soko bwakire ngaki kai kamadi nae oyo kamadi oyo ngaki ogenda etanande diande no mageni yo tosomia diago tosomia una tobwana te kuerenda una bono okorora kwane nti ukogo keiga tipare chikolemwa yale mirwe biraundi kuretambia mono lakini bono tigabale meme tarasa machari agweta amachari nkobogerare aeta abutole bara nkobogerare asore miti y'abantu bono bunanje asenda ira macha koruwe taoni yesamba aturumbo kabasa mata na bara agenda na inje lakini aiga gusi yeso rado nyane tinto bwati ne chanda menge mono ya mache amache ndirie mbure ya tuetenda bagorete guyeri sonte gasoe migondo ga okay bona igoti gabatulina na intu abanyane tuerende no nyana soro ta macha gotarama ayato ko genda bwero chikira undi na karo kikaro sie metale ya macha ali eta sago eta moko gana bakari anda na bantu kuruchi nyomba mama na utaga kule serikali wana ne manyete njega gisabu kwa boli biesada tubugo dina intu enchire ito ya bene responsibility tuerenda abanyene okay una bone njerere mwana siku nyuma ebe toro asiribu amacha ayo turumbuka na inte gochika mukure mali bono igo ground na kara kitiga kierende serikali emanyete chitaoni tema ndia mugondo kwana okay ichitaoni igamanyete no iri chitaoni mucha chitaoni bamanyete bono munali naroko
serikali gotenja maenda abantu balimba purutike ngaba sombete patongo na ngota bale makonyi ndi babota kokonyu n'abantu tintakana njitega kanza bwati abayiboli njita bwati abana ndagera ebinte binge bisalegete Nairobi yalia ona mbama etenga mate gagosa naira abantu bali ba manyetere kirwade garaya veterina libacha gushtukanga na berega babota komanya karo abantu bakure ekare nyombere kerubo utera saya tongo monota mate ngorware roboro njimota yakorosa lyo mutaro mapema. Okay, asante sana. Namabuli ara manene. Bakonya mapema ko bwa gutakona gokonya kara abantu bakwete takole tera bante bintu kara bakwete baekera bale moyo. Asante sana. Thank you sana. Nilishabigirito kuigule bura ata plani ana. Usiga ali mundraro kule menyomba kwale kule magwanyoranga kwatete kule mecho kwate agabara tigebege simu. No egento keri is very crucial na mangana yechipara. Achipara nchiro especially muna nonye okay igakonera kisi but yigere all over nonye Nairobi ga chipare chiro chinyinge chikare gusareka njiri gusareka because chiaro setiku bope igo chiko sareka because chiaro setiku without a drainage wona macharia gocho atereme para igoro gose riri embura yature rito gutware runoff because what ya sega macha goterema koru upstream koru yamanya gocha yamnyoka yatware runoff yamanya gocha yaswa nonye michime so it is important nonye diri abantu bako roskipara they consider drainage egenteke tangani baligere drainage because inere gokonye para yatwara nonye along a lifespan goze nonye tesareka completely mwanchu muri ko igura tabanga kera kwa bekire gende gurunga drainage igona wanya ni nyumba kwale kwagache bara kwale kwagacha nige kabasama tukambange koratole no engusi ali bawo chikwakerangi kwanyora liyo chikotema kwakerangi kwanyora nande yasokeri nyasi no korukiwe jiuga bache bororo igole na kituguna gukwana semambia bono wanchu mulili una watebanga nese Ethiopia wateba turatumike bune classic example asbaligeri bakubeke police nabo ikakubeka magendera ko bwatani kuna amache bya. No, in fact egente kikia korkanete Ethiopia it is one of the I think it is the biggest dam bag actually in Africa. Yeah. Now I think it is already considered, I think I say it is the third, fourth or something in the world. In the Giribo in Kenya, that's why I think our people, ministry, they need to start having some broader mindset. Because amachari akare koru Mount Kenya, especially Tana River. Tana River nebwate potential igoro sana. But tinda nanya ku understand abantu ababaito au fathe bakorengereri na indoroje nonye dam nere kare kwagachu kurende Mombasa dam nere kare kwagachu ingia sana we hoping dam yu ngocha ko changeire Mombasa gali sana ngego irera chip dam chiabo na chinkya buchiabo. No, chidam maybe it is done unprofessionally go say sometimes umete na amache toko nyapima mono na bora atebe maybe ora akagibuna kwa nyapimire wanyore naende due to climate change avere naende aetani but rende kokonyora very good engineering with a lot of baliba bamanye thank you bakora exactly most of the time they have got all these considerations na inde maybe sometimes okonyora materials shirichia tumikete they are not the correct materials so okonyora mbatumieti the right technology erieko ego konya amache tanya go sarichi simiti chiriba gotumia yeah mwanchu muligili ni gwete buna tona gukwanira igoro ya mache rera bato gukwano yarore buna ni nkwane nke kulinde nene anamona SSML to kuligilinga kia mache ito agendete ko baga gukora buya na chinga kichinde twanyora sara igaiga bunegeta seni twagotebiri naboko boli mo bisali boli dia gora toke ko bwate sa chinde no tete kwagacha no bwate cho yago na bora boli nga chirevo ile ngoko genda se ma teka ile tengo ngo decide mole muntu gagia wente ko genda bona buna gusi Nairobi yango te abarenge kerapaka goikirire kwa rusire cotton ya elire omago beko musingi bwe nyumba gusinga kyota kiri bwaga checho genda to that level I don't know consider within what you discuss SSML ya match. No, technology nchiro chikotumeka ase mashi areas esimithinero ego tumeka buya ase amachali
nainde omochanga mostly torochi muna kwa kwande nyombe ya gure somewhere in Westlands gendo nye chunguze pia there is a possibility ase ground igabu na macharo. That one I can tell you. Go say they did not use the right technology because of the wetness here yo mochango. Okay. So I think egento kereke bonete ne libuna every construction there needs to have egento kroka the hydrological assessment reports. Erieko ego assess amangana mache within that setup here. Okay. Mwancho muligeli asemambia bana muna togenda tego kwa nego na batebi na bugwa kesi minande bali bakonyara kwa bakubike birengeli bino ninchaka kwa buligeli ande ntagete turagenda mutimo kasini ni tokoira na togenda no mobiso itotogete ko bol turagenda kamenye mbuye yaite miaka 12 bosinga kiose turachika batogo koleli na mangana tubugate se bonoiga boniga yatanyole tubugate byoski bite se chibara yanyole chibara chitu turachibekira drainage ande watebire no tukali kuruta amakanya gagose tatagasi metara yageri kominga giturabe aigana Nsoko TV. Nsoko TV uboroso bw'umugusi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano chinchira chito chige koronigo chira soko goselubwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika iligo kwanero kwebo yia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunaleo Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi.
murigereri nigochi itigarite tekemo chive chinse isate sembambia bono murubiri burara gateide soko bwakire togendete kurigereria ari agendete gokorekana ase chinsemo osibito rero igitutubigitege iganu gukwanira igoro ya match na nemone toigo Mr. Richard ekara tuna gukwanira mangana ya mange twarigereri ntugusi tuqualify twale dam era ali nyansiongo kijauri ali gorunga dam site nibazo dudero rogo jatuli tuiga yacha tu ya salie bito qualify twale dam. Yeah, in fact that's also sometimes go challenge a department ya water in Kisii. Mbarage and around they need to go and scout within Kisii valgereri all the possible the dam sites chirichirabe na inde bunabona igantubwate boyunyu dam eyere in fact igere Nyamira but nere koreta mache gocha Gusii Water and Sanitation Company eye koreta mache gocha Kisii na inde ntubwate dam inde somewhere there are about 2 dams chirichire fully recognized na Le Victoria South Water Works but then Kisii has to sit back and work scouting. They look at possible dams. Unabono there was a time now what happened from the USAID na other organization chikuru Swiss bachete ngapatari within a catchment mugusi sandete nrete bagacha baka identify a possible dam ali Nyansaga iyo ebonete ko supply amache ko carrying water treatment plant which is I think there's some forces but it is serious but rende that dam is possible and nerego cha kokonya omogetutu anyora mache throughout gocha in future ga as to gocha kogenda if at all to gocha gutwara murakera oli gocha go it na inde secondly a dam you nerego cha kokonya in terms of water supply na inde ko create employment na also go create revenue for the county. Okay. Yeah. Whatever gatiech project chirichirigere iri chitakire chibe completed agera macha to cases me yeito ya gusimura kera kero chira bantu bakomane to manyete nare batebaga iga baraja ore mbali gukwanira nese nyencho yo data ga netike byukia kagenda gusio twararigere iri sana igoro inonye nebisime bikoremwa because na match mu kurigereri water table itugusi bunabona ngo tebutole chinse mujiriche northeastern twatebwa macharo raise gotoka na bakogenda gwitani gikimia kya 50 aratoka alense usi water table itunga kya kororekana Gusii water table iterebo besana because most of the boreholes chirichikoremu kale barenge koreme borehole yield yayo konyorebwa at around 600 cubic meters of water lakini bono iga chi balls chiwa korema chire 400 nere maximum echinde chibwa around 120 100 oigwete bunengo tevi marani hospital gali ere posa ere nil so mochando noro liyo we tutabugatia machai no we have already tampered negen tokuruka groundwater recharge okonyora chi wetlands na chikopata mache chamanya ko sipin chamanya ko irase ebintu koroka chia aqueducts chitangi chiri underground asibago ase dirimo kole mebo match konyora match but bono rocha match riria chiri tari konyora sa gotemrema amanya ko genda goche ground konyora umugamu no uraho kuna goyanyu umugamu no roko nyanyu igaba remire ba dry rikirase amache bona komnyuka gochi mate so konyora we are losing amacha mange through chirano. Okay. So by the time moko nyora sapo nito koretere mamanya go swachi chi korende chi soko na chi asa chi balls echu macha itayo. Igona giako aratora tebe chise mabune chia Eastlands chiseme chibuna chire mashi buna wachiruka chichigo chikoma chikorekana chire buna chi swamp buna pipeline matene swamp ya lengo of course okonyora of course egera bakoli mabakonyora maje se chibohol Nairobi ngi mabunere Nairobi igere buna yarenge mashi area ngeyonsi igare chibohol chiko that's why iga chibohol ga chiko korabia sana na inde at some point Nairobi there are some areas still bado nchibwate ase ntobwate some few una national park nero nendo katwara na inde some even to una city park igali there are some areas
tubwate chikora sustain amache Okay. na inde even some of these constructions amache ari yagocha most of the time okonyora sinara kugenda ibisa inchiragite that's all chiballs chi in Nairobi they are doing well na bako ikera amache water table ere ne amache naro gocha igoro ntubono na yembura tutakire togese aya mbura takire ntubate gente kibakuruka water harvesting roof catchment water harvesting gose ito kwa negoro ya nonye storm water management enjira nero we can also use the technology nchiro amachiri ya kurukuru chiri figoro onyore kwa rosiri asige begete samkoges amageneiga amachacha so amanya gusipu goche ground so that mwaseva macha yu amanya kugenda se water table yeah wancho muri liko igure teknolojia nenchira tugukwa na igoro ya machi tubugate mbure nyingira kirire kurwase omageni tago tebankelinga kwamba korekananga gusi tutambete ne water table ya ito twarimire twakurire na namono twasimikire inde iguru kuno ne mete inde yotenga machi ya kunywera guchinse kwamba korekana no mochandororo nabo isa chindora toki no bwateli boli semambia bono maetekera tole no mosabu amache gakogenda hand in hand na taptoka nga nago tebi goro yobwa gachi na bago tebi nga kyukunyara kumanya soboro sobu amache bole na namono asokunyara kabako gwa kesi migo chaga igase studio 07 88666663 enere namba ita semambia bono kunda botambe togo tebi gentogo kora no go keyeli ogirie tv yago kera gutwakira guchaga igana boigo nabo kulika ujumbe yago gocha sena belia ito ya studio 07 88666663 asogonyara kabago toma ujumbe asesemeli ya WhatsApp ili tonyara kabatogo kwana naye semambia bono na koranga twanyara kabatoko koranga kitoko nyara kabatoko genda bosibunege saku ntubasa gotoka nga chinga kichinde kerembure go twe nyinge bune yegege ndrete wanyoranga ego twaru obosa yatwa yasira kwabugulike byugo chiroche kobogoli tole by the way Mr. Richard timati kozego ikerete bulego tu batanga yasira omaiko genda nesugulio chikuya macho no inche kokora mangana machi na chitenga so in terms of understand mangana machi I went through a lot in terms of mangana machi na ruite Nairobi unankinirete ga ritwa chete gusi egento kia to charete sana machi naende katoka rende that particular time omrakera no chete mutindi and as school ina chete form 1 I was surprised toko boka saa 9 which koreta machi kuna gocha kutumika school atinera kutumika lunch na sapa toji koreta nende issues cha machi that is the reason all these things ichingare kokwanira those are the questions chiri na renge konya ko iboli how comes serikali nero how comes to what ya machi ebintu gete iga so that's through that nero ya kolrebuna na achire na I got passion yoko taka understand mangana mache mo ende kurugabu that's all sometimes nkora boli for example buna tikamkwande buna like kitutu chache tikamkwande kitutu chache north and south bono kitutu chache north and south ko kogenda for the past nonye buna simba so now is 3-4 years ogende what you can see is one bowl or say two so you wonder bono as a one bowl or two you got the for that time maybe na bia binto more quality more ngocha with even more water schemes you need to have more connections ningi ntobate aga scheme kare marani gali naenda akande in fact marani as a ward ntobate about 2 schemes water schemes ntobate yekorukuigemo nento katware ende kuruku yasuta but kokogenda kokora those water schemes there is no improvement in terms of water connections in terms of extension because amachari tobwate gali are not enough you cannot extend you cannot wake up toko wake up antabange birongo gali nende water scheme nere birongo gali ogendo boli the to a lot of meetings rito rengo kora a water policy na abantu bakorku the USAID ntu akoreta a lot of research na barabu okonyora water scheme nero lakini ukora the connections they don't add up okonyora machari maybe for example a capacity bune capacity ya igem water projects around 4,000 cubic meters of water I think the whole month yani the whole year lakini okokolire how it is supplied okonyora maybe if
if at all tobeke abantu bali bako supply maybe around 200 abantu bakonyora maybe baranyora around 5 liters every household. So we need to improve on that. Toligere other sources toko chakoreta so that they can supplement a water scheme eri increase much. Okay. Yeah. Kwanera gwa paint picture ibintu biri tutakiri topeke bibe practical aburo bateba fatu bacha baskira kado bagenda busio crisis bodo muneke twali kwanagia toigo if to go address bono iga tuli 2026 narora no muraibikia magiodium uburudingo kwananga mache ayago cha Nairobi arete toyeye abeya abu sebinto is not an emergency. Yeah. Akateba ekinege ntoboni gora chake go predict and to address what is going to happen when MHM and matter. That's what most of the time we have a very poor planning system. Na at some point I think abantu bari bare chi department each they are not competent or they are not qualified enough cover those departments. Because noonye kokora buna umuntu buna sakaja riri achete TV to answer on this. Buna renge kukwana iga achete buna sakaja. It didn't come after thorough consultation from abantu bali aetegasi. They come to explain. Na at some point ni a county karego koregasi independently. Iteri ko involve other stakeholders. Nanya korra any county noonye Nairobi county. Nanya korasi bakubeke forum ya mache as Nairobi county but the stakeholders to come in, they discuss amangana mache na kitogo cha kokora what needs to be done. Need jack reactions to kokora. No, we have going to a lot of PR. A lot of PR. You can imagine one that's why sometimes okonyora at liriego chagoika if it was in a first world country kwangere gasi ninchende either director gose ninchende omo CEC omo minister gose governor himself ninche kwangere gasi inkore onye gasi yugendo geche koba egasi yute korekana inkingo koraga they have to resign. You have to resign. I have to resign because egasi erion ongete gokora tindanya kora. Okay. And so gose tinye maiti gose tindiko nyara kwenye kora. So we needed to see a lot of shake up within the ministries, gose within the departments, abantu baboligu their competence within that department. Okay. Otherwise enchere tokubeka buna asif omuntu olikirwe gasi ebintu byacha baminyoka iga bakora some few PR na inde mambi na inde next year na inde we lose na inde lives esenge njabanta ba kwarore kete ya bere this is the short run ganya na inde mutenyo nani na inde mbrango cheri na inde you will see na inde the same cycle again igo wakwari the same cycle igoro ya inchira tugonchukana twagenda twacha twenyora no tuiradete twalitama No, in fact in Chomonyene I was disappointed in a governor that no nyerit ko ribotuko buna amacha yago cha ko irabantu he was nowhere to be seen. Interventions tia chakiro time tware membere singwa kwere twaro chebinto biko ba fixed. Are you satisfied ngimo chandoli urajija bono toko tonyora? No bona kimugo chaka mutara plan na kimugo chake gasi mwa mnyokire chi tractor chia soire abantu basoire ground. There is no plan, there is no strategy in place. A budget ya ruru around 8.1 billion. EU na kimwache temo ka arrive to 8.1 billion. Na inde 8.1 billion iji. Na nki exactly chimwente ko chikokora. So just never into panel beating bakokora but by the end of the day na inde bako chibese chuchigende chierere gatima na inde next time mutenyo nani na inde problem ingo cheri na inde. So they need to sit down barangeri stakeholders babatebi you bring your contributions that's all Roger sometimes but Mr. Richard this is an emergency, it needs extraordinary there is nothing about emergency, there is nothing you can do nonye never emergency even to go chikokora bono iga even tebi emergency eribara akore neri nagotebi disaster risk reduction bagende bakonya abantu bali babere affected. That is how they can do it as an emergency. Ebinto binde maybe bara kore emergency inkenke no ko unlock those drainages. Ebina binto bara kore na emergency ya bongo. But amangana storm water management go say flood management. Ekinenge ndo ketakete
abantu baikaranse they plan strategically where is the problem onye ne chinyomba mono for example chinyomba echibaru siri bakari kutagura along the riparian areas bagotagura side ya islands lakini side ya ruguru asa badosi bari mbari go kuna chinyomba nende gabu no problem ere so they need to have a strategic plan nonye Nairobi regeneration plan nero they harmonize echichionsipi barete stakeholders and then from there baligireria asigete budget takire gokorega asigete ne budget gete and then abantu bari kuba involved na abantu gete now from there they can now come to the ground to do what needs to be done. From where you sit so ikana stekuru oroche bakuri activatali na a plan. They don't have a plan. Na igo kebati watebeli yetali ko feasibility plan. Even though buna feasibility studies nditakere hydrological reports nditakere buna bonega in fact there should be a team from the Department of Environment together with the Water Resource Authority and the NEMA baikaranse bagende bacha on the ground they do a full assessment lakini what emergency are you reacting to? You have not even assessed the situation. Chipare choroche for example nonye expressway amacha ichoite agaichorobnacha last time nabo yarenge go they have not come up with a report expressway nakia ichorite kaba oroche inki a problem ngayere what can we do to mitigate what interventions can be done to mitigate even to be to arode bia be mwancho muligereria samagara yo mangira wiweta goboliga gigeri twabekire bosio tojara ko batokoraga twagendere bosirero twateba tiga turakwanira match ekogera kire mbure yatura abantu abange gosombalekera bagosombu tuliko manyaga tuliko banga no mugusibwe ko irwo senka biragete daba match awo nchokera nonya na yakoboli abantu bari bagoboliga singa kichinde Mr Richard mbura yature twarorire ngakire ngakingo navigate through water ngendeka kera bono narorire achire rende bono ngakire to kara ya ture flood siege nintagete ngendeka otete ko endaka in terms of embule na itigeta machenchera insachine nimbwate gali bande bagote baga pigipigi ngara bande ko genda bana maguru no again don't advise abantu riri embure ya ture nyinge you sense that it is flooding the best safety way stay where you are tonya ko lazimisha timba ko ikenka flood chi ometeririe run off gocha kose flash flood gocha mbuya kwa vera sore na indi daso go iwete ngonya kukwana ringo rioteba egende kitokwana about emergency Nairobi enyene tebwati egedongero tokruka chief flood alerts chiri there is no system ogende buna nyando ndobwate kento keri mbabegete chief flood chiri chikocha there is a way babegete bintu biko ke chikengere go kurukuru so abantu baba prepared downstream that amache ngocha ebinte bimbiyo so nonya bono iganto bwati any alarm system iritokotumia so the best thing ririko arora amacha achire don't force yourself riri mbura ya ature it is better you get late lakini to nyango push that's roche bintu biberenge korekana abantu baroche pia mache ngochale lakini ba force na by the end of the day turikomanya especially cheap bridges riri mbura ya ature nyinge riri amachare you cannot even see the bridge don't force just be patient yayeganya embura amache kwanza rake omanye kumanya ngego tacha boti ochinka kaite kwa soft egende ngo safety watebirega kire kebatingo mboli ari guru sense mili akabere mboli lyo maganiga innocent abantu bale bakali kwagacha chinyumba kwanyoranse betiri oroche gose umumbere sibuga macho so urenge bayo divert bate babayo bekire calvet biya bacha baliye waterproof babeka bate banga macha tago kuna nyumbe kende gyose ngigera ko nimeli nyumbe you know amache gari nchiragite amache you cannot stop liri amacha gocha amache tamanyeti waterproof amache tamanyeti constructions echina nini amache liri achire as long as kwanyere pressure amache mpaka soke na inde amacho onyega kurusie building engima hivi that's na gote hivi nonyeri to kwa negoro ya dams dams nabo kwa gacha but at some point lilia mache pressure ya mache ya chire there is no way oranye stop so okonyora nonye
nonye ririba kubeka iba kuruka tumezo kuzine damp proof gose waterproof ririba kubeka erine eri tuko kokonya match that's all roche nonye chicho chiri chiko gachu along riparian areas gose somewhere bakwa gacha kuruime they put that chi technology chichi achire but there is no rache oagache on a waterway omanya kubeka bintu ebi omanya gotebati you are safe amache riri achire amache riri achire naende bali bakwagacha that's all roche riri bakwagacha people divert oroche lakini finally oroche ndo bwaterieta enchira yaye ne professional na ndibuna gwara kwa nirigoro ya match whatever passion ntubwa opportunities abana bali gusiba mayete odil na match ne blambo kwa no, in fact, in terms of plumbing is a very igere enseme engia sana. Gose ere ya muhimu sana mangana maji. Because plumbing yeyu maybe neri tu bakari kwenye igere plumbing in terms of enyomba gose ti structure chiri chinke. But nonye binte bito kwa negoro echi dams. It is just plumbing but on a larger scale. Ase kwenye igere from a bigger picture. That's roche bunegetabu kendikete about engineering dynamics nibote a whole chapter ya bantu ba plumbing na inde gochimutua plumbing is nebote it's a lucrative career na bago so chinyomba chonsi this time round onde tayo nyomba te kwa gachu without amangana a plumbing gokoru the only thing eri babone te gokora no nyabarabwa bakora plumbing nonye chi tivete chikore koru amangana chikose cha plumbing babone te gosomia bana ba the new technologies buna chikokoru advanced technologies so that nabarabo babu ate skills chiri chiko cha kokonya kuchumutua tate orwe ngana yawe yo mwelisa chindora twalege karando iche chia minyokire gaiga elitonyara ko batugokoro murobirige kogera na mange tugukwanira igoro yo kwerenda kurwasa match na kora match twayalindire because tukwerenda na match tuyalindire again tokerinda tebe finally neri bunati all aba ebiongozi byonspi from the president, the ministers, the CSS, which are the governors, the senators, abanta bonspi all the leaders bakave MCA. I think everybody should understand una amangana match is key. Is the most important part ya development. Igo banyerengereri buya, banyakere sabu buya so that lidiba okora their development. Valigireri na kibago cha ku approach amangana match from a different angle. Angle bakare kwenye tumia okonyoro muntu cho veke bowl lote babunati that one is a water project na ndo oisaneka that one is not good enough. Mbona toko genda further waligeria match from an economic point of view a match nkoretare ndagira match nkoretare bo abana bagende skuru baso mabuya na inde most of these projects chiriba okora gochimutua a match na rata kire nonye climate change bune kare goto chanda water is the inerere access center ya mangana climate change moligererie binte bibuya gochikisi gali kisi you need to think outside the box muligeri amangana a policy ya mache buya ibwate chi components icho sto kwa regoro ya flood na mangana ande on sp muligeri na inde final word kabisa ntete ko kwanira abantu bake tutu chache north more specifically omo member of parliament kitutu chache north okuruku Jaffer Nyakundi no MCO Marani oyu or Dennis Ombachi a project ya Kiareni water project you should take it seriously. We've been following this project for the past 20 years. Again, the kikia begetu na babo nyonka that time. Yeah, when te kobe project ko chakonya bantu baito. We cannot onye ngaki area bantu barenga bake. They were thinking of a bigger water project. Bona bantu babera bange. You cannot think that a borehole nenyare go supply maji. Work on that project. Nyerete nyebwati. That is the project eri ego chakoba gopima your leadership come 2027. Wakwadere goroye mirobili kamine ya matches senseme yu ya kitutu cha North gagire tenga leadership na bali bako babako bwatani unabara ya bategereire barorire ngekera ya chagetigwe myaka 20 watebe ya etire population ya lingumu barabwa abantu go lengonse kirwano very goro indo chega igen Soko TV. I'm happy to umurobili bwa match. The major issue are our so-called leaders. They don't have goodwill
to our future even in Kisii. All wetlands have been grabbed. I drilled a borehole 6 feet, no water in Kisii. Oya limete ene frustration yabwate agate aga makambi okuoyo na ndagote ba watching live from Jomo Kenyatta International Airport. Ayerieta Richard abu chinyumbani go bagotogorera bali bayinse. Okay ate abanga bagotagorera bali bayinse lakini bali batabuga tio konyora babuga to konyora kwiguru chiabo njiri gotaguru go narorire gentali kasemba bono te bali metege sima gekaenda 60 feet lakini tanyorete maji na kitu twarenge gukwana togote bebisima biri byarengo in fact kare Kisii kwarengo ika 45-50 bono igo goika mpaka up to 100 feet na rio konyora maji na inde iriria morakero go chago kamuka. Okay. Okay, good morning Moranga narorire fire extinguisher watching from pipeline Embakasi biyamono abatebe drainage system yabero mu chando monene nanda abatebe abantu batigare bijane ko rande butambe baguche bateba have been marked safe mwanchu murigire ligo ikiraga abundo chekire kitake 25 mayiga chisa isatumbi yamono soko basumuribiri soko bwakire tuwa chagete 12 twaikire bono moelio ngote bingenya sakulendo manyanga guchakire ikiego chali tukolia Jumaine chitariki 24 kero gotomero muntu chimbuncha sesemo ya mpesa namba tili chikoba gekorolekana Safaricom yabigire bitango byo chikoba yekopise namba tebasa koba gekorolekana igenchire likonyona letenga ningontomera yetaliyo kalirache namba tili chikoba kwera tumerana.